berkenaan tentang Rasulullah. Soe Rasulullah? Insya Allah akan cuba geutanyoe kupas tentu dengan keterbatasan ilmu ulôn tuan. Namun mak ayah yang mulia, trok ulôn tuan keunoe hana reuncana lé lôn mi geujak peugah ata hana-hana. Sebab mi lôn dari phon jauh-jauh hari trok ulôn tuan keuneuk peugah ata nyang na-na. Sebab di geutanyoe uroe nyoe ka galak keu ata hana-hana. Belom sejarah-sejarah yang berkenaan tentang Rasulullah. Sebab jauh-jauh hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka neuancam geutanyoe ngon satu hadisnya. Bunyi hadisnya, "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Barang siapa, kheun Rasulullah, sibarangkasoe jipeugah seujarah lôn, jiceurita teuntang lôn, jipeugah ata-ata lôn, soe-soe nyang peugah, peu kheueh gurée-gurée dakwah, gurée seumeubeuet atau orang-orang biasa, nyang jipeugah keu lôn, kheun Rasulullah, ata nyang hana lôn peugah lé lôn, artinya jimeusulet ateueh nama lôn. Rasulullah neuancam ngon kalimat, "Maq'adahu minan nar." Silahkan cok teumpat duek lam nuraka. Rupanya mak tuan tapeugah ata nyang hana bak Rasulullah, atau tameusulet ateueh nama Nabi Muhammad, nyan Rasulullah ka neupeugah awai kon, gata cok teumpat duek lam nuraka. Maka mak, meunurot hadis tersebut, ulôn tuan jauh-jauh hari jiôh dibacut lôn tuka hana reuncana jak peugah ata nyang kon-kon bak Rasulullah. Ka malam nyoe mak meutuwah, idroe pih neuduek upah walaupun hana treb, namun reuncana geutanyoe saban untuk jak peugah ata nyang penting-penting bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad mak meutuwah nyan orang istimewa. Nabi Muhammad nyan orang hebat. Pat bukti Nabi Muhammad istimewa? Hana deungoe lé lagoe mak. Pat bukti Nabi Muhammad istimewa? Nama nyang paleng le disebut-sebut lé umat manusia, nama Muhammad. Nama nyang paleng banyak disebut-sebut dalam salat pun nama Muhammad. Nyang sering didengar-dengar pun nama Muhammad. Saking istimewa Nabi Muhammad, wajéb geuiktikeuet bahwa hana nabi nyang leubeh agong, leubeh hayeue daripada Nabi Muhammad. Syekh Ibrahim Al-Bajuri nyang karang kitab Bajuri, pakon neupeunan Bajuri, nama aslinya Syekh Ibrahim. Bajuri nyan nama kampung di kota Mesir. Saboh gampông bernama Bajur. Ulama-ulama awai, ayah mak meutuwah, sering geunisbah nan gampông di samping namanya. Lagée nama Imam Nawawi, pengarang kitab Al-Azkar. Nama aslinya bukan Nawawi. Nama aslinya Yahya bin Syaraf. Pakon teuma neupeunan Nawa? Karena lahé bak saboh gampông di kota Mesir bernama Nawa. Dalam contoh ulama yang bukan nama aslinya, yang nama kampungnya, Imam Bukhari. Sering neudeungoe-deungoe mak meutuwah Bukhari, perawi hadis. Bukhari tersebut bukan nama aslinya. Nama aslinya Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah. Pakon jeuet geupeunan Bukhari? Karena lahé bak nanggroe Bukhara. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng Peulumpang Hulu Cot Ureuëng, nyang nan Bukhari, nyan beuneuteupeu kon nan droe. Toh lom ulama-ulama yang nama aslinya selalu dinisbahkan nama kampung. Lagée Imam Nawawi Al-Baghdadi, Syekh Abdul Somad Palembani, terus dan sebagainya. Ya, ini lôn tuan peugah bak droe mak meutuwah Ibrahim Al-Bajuri. Syekh Ibrahim Al-Bajuri mengatakan dalam kitab, bulan paling agung bagi Rasulullah adalah bulan Rajab. Pakon bulan Rajab? Karena Allah bak bulan nyan neupiléh Nabi Muhammad untuk neupeumi'raj, neujak sembahyang. Dikala Rasulullah neuk cok peurintah berupa salat, dikala itu Nabi Muhammad langsung berjumpa dengan Allah. Karena meurumpok ngon Allah, peugöt seunang até Nabi, dan itu sebuah peristiwa yang luar biasa. Maka buleuen nyan bak Rasulullah menjadi bulan paling agung. Namun Ibrahim Al-Bajuri melanjutkan, jikalau bulan Rajab adalah bulan paling agung bagi Rasulullah, maka bulan paling agung untuk umat-umat Nabi adalah bulan Rabiul Awal. Pakon buleuen Rabiul Awal mak meutuwah? Karena bak buleuen nyan Allah neupiléh sibagoe saboh buleuen untuk neupeulahé Nabi Muhammad. Nyang ngon lahé Nabi Muhammad mak meutuwah menjadi lampu pelita bagi umat-umatnya. Jameun sigohlom na Rasulullah keupeunan masa jahiliyah, nyan ureuëng-ureuëng inong sabe berada pada dasar paling leumbah nyang hina. Malah banyak riwayat nyang mengatakan, ateueh nama lahé masa jahiliyah ureuëng inong, nyan aneuk miet inong nyan ipoh udeb. Malah na riwayat nyang meupeugah-peugah, masa jahiliyah sidroe ureuëng inong 10 droe lakoe. Lagi neubayang mak meutuwah meunyoe sidroe peurumoh 10 boh lakoe, kiban meusén. Tapi trok Rasulullah geuangkat derajat ubena ureuëng inong. Pat bukti, seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasul, lôn na mak, lôn na yah, dua-duanya ya Rasulullah sudah mulai menua. Lôn tuan tanyong bak droeneuh, hai Rasul lôn Nabi Muhammad, di mana syurga?" Geuseuôt lé Nabi, "Ibumu." Rupanya ureuëng nyan geutanyong untuk kedua kalinya, "Muhammad, lôn na yah, lôn na mak, dua-dua ka mulai putéh ôk. Ulôn tuan tanyong bak droeneuh ya Rasulullah untuk kedua kalinya, di mana syurgaku?" Rasulullah geuseuôt untuk kedua kali, "Ibumu." Geutanyong keu lhée goe, "Ya Rasulullah, lôn na mak na yah, lhée goe ka lôn tanyong bak droeneuh ya Rasulullah, pat syurga lôn?" Lagi-lagi Rasulullah geuseuôt, "Ibumu." "Rasulullah, nyoe keupeue lôn tanyong lé, nyoe han lôn tanyong lé Nabi. Lôn na mak, lôn na yah, bandua ka tuha. Pat syurga lôn ya Rasulullah?" Barô geuseuôt lé Nabi, "Ayahmu." Lhée goe ibu, sigoe ayah. Nyan dum mulia pangkat sidroe ureuëng inong. Maka ubena aneuk-aneuk mandum syurga di bawah telapak kaki, oh, mak meutuwah. Hana deungoe lé lagoe. Sigohlom neumeukawen dan mak meutuwah syurga neupato. Bak mak ngon yah, oh, ka neumeunikah, ho syurga nyoe. Na di lagoe droe malam nyoe. Ho geuh. Nyang Malaysia. Walaupun hana deuh linto droe mak meutuwah inong, teukeudi eunteuk neuwoe, ban deuh linto na di rumoh, itulah syurga, syurgamu. Walaupun watée neukheun wajah lakoe peugura-gura hi syurga nyan. Meunyoe ka tuha jih lagée nyan hi. Namun nyang peureulée keuneuk peugah bak geutanyoe mak meutuwah, inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngon lahé Nabi teuangkat saboh deurajat ureuëng. Pat bukti Nabi Muhammad istimewa? Neukalon keunoe mak meutuwah. Umat manusia lam donya hampir mencapai 8 miliar. 8 miliar itu bukan angka yang sedikit. Allah Subhanahu wa Taala neupiléh nyang 8 miliar bunoe untuk neuangkat jih keu Nabi. Dari sekian 8 miliar yang Allah pilih untuk diangkat menjadi Nabi, 124 ribée. Tahukah kita, dalam 124 ribu tersebut ada nama Nabi Muhammad? Rupanya Allah neupiléh lom mak meutuwah, 124 ribée neusensor, seleksi neupiléh lé Allah untuk neuangkat jih keu rasul, 313 droe. Na riwayat yang mengatakan 315 droe. Namun lagi-lagi, banyak nabi yang tidak terangkat menjadi rasul. Namun, lam 313 bunoe, lagi-lagi terpilih na nama Muhammad. Rupanya Allah neupiléh lom hai mak meutuwah, 313 nyang neusensor, neupiléh, neuseleksi untuk neuangkat jeuet keu rasul, wajéb hafai, wajéb turi, padub droe mak meutuwah? 25. Lam 25 nyan hai mak meutuwah mantong na Tapi lé lam buet kalimah bunoe neuangkat untuk jeuet keu ulul amri, ulul azmi. Padub droe limong lam kitab tafsir nyan neupeurôh Adam. Lam limong droe bunoe hai mak meutuwah, laki-laki teupampang jeulaih nama Nabi Muhammad. Rupanya Allah neupiléh tiga di antara limong untuk terbaik di antara 8 miliar bunoe. Jeuet keu pangulée alam, pangulée nabi, pangulée rasul, pangulée umat, pangulée makhluk, pangulée donya. Keluar satu sosok nama yang luar biasa, itulah nama Muhammad. Lagi-lagi Muhammad terpilih, takdém keu Allah, Allah bri syeuruga. Takdém keu nabi, nabi bri syafaat. Takdém keu gurée, ureueng ileumèe. Takdém keu ureueng chik, seunang udép dalam donya. Takdém keu nanggroe, meurumpok pangkat. Takdém keu rakyat, meuteumé nama. Nyoe keuh Rasulullah, nama Nabi Muhammad yang sedang diperingati oleh umatnya. Pakon Nabi Muhammad istimewa? Memang dia adalah manusia istimewa. Pat bukti lom Nabi Muhammad istimewa, mak meutuwah? Ilôn hana trép malam nyoe. Daerah nyoe silah kan kiri untuk. Pat bukti Nabi Muhammad istimewa, mak meutuwah? Jibril. Nyan cukôp payah malam nyoe, han teumpat teumanyong. Rindu kabeh cukôp tu. Udah nyang putih-putih cuma lagi, cuma lagi kita apa? Keunoe dulu lé. Hai mak meutuwah. Dalam kitab Majalisus Saniyah nyang neukarang lé Syekh Ahmad bin Al-Fasyani, nyan geupeugah Jibril paleng le neumeurumpok ngon Nabi Muhammad. Jibril tugasnya menyampaikan wahyu. Otomatis ubena nabi-nabi mandum na neumeurumpok lé Jibril. Tapi tahukah kita, nabi yang paling banyak dijumpai, ditemui oleh Jibril adalah Nabi Muhammad. Jibril pernah berjumpa dengan Nabi Adam, Adam karab trok 1000 thon umur. Namun Jibril berjumpa dengan Nabi Adam hanya 12 kali. Jibril pernah berjumpa dengan Nabi Idris empat kali. Jibril pernah berjumpa dengan Nabi Nuh lima kali. Jibril pernah berjumpa dengan Nabi Ibrahim 42 kali. Jibril pernah berjumpa dengan Nabi Musa 400 kali. Jibril pernah berjumpa dengan Isa 10 kali. Namun Jibril alaihissalam berjumpa dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meutuléh lam kitab Majalisus Saniyah yang diriwayat oleh Syekh Ibnu Adil, 1024 lom. Namun Nabi itu paling banyak. Tapi Jibril cukup le-le neumeurumpok keu Rasulullah. Nyoe keuh bukti karena Nabi memang istimewa. Sekiranya Rasulullah hana istimewa, keubiet-keubiet hana riwayat, tidak ada cerita yang selalu mengagungkan siapa itu Muhammad. Dah bukti lom mak Nabi Muhammad istimewa. Neupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub nyang neukarang lé Imam Al-Ghazali. Na saboh bab geucerita lam kitab Mukasyafatul Qulub, hana deungoe lé lagoe. Nyan ho jinoe nyan. Beunor tu. Malam nyoe teupeu hai na pidato nyoe, kalau hana negara meusidroe nyoe. Kok tua-tua ini negara numpang tulu. Aneuk dara awai dah. Nyoe keunoe mak meutuwah neupeugah. Lam kitab Mukasyafatul Qulub, di saat Nabi Muhammad neu-Isra Mi'raj, watée neumeurumpok ngon Allah, meutuléh lam kitab Imam Al-Ghazali, watée Nabi neutumbôh langét pha 200 dan sebagainya, rupanya ubena malaikat-malaikat mandum neudong. Maka na peurintah bunoe bak seulaweuet, walaupun kon wajéb. Kon na diundang bunoe, pat dasar. Rupanya meutuléh lam kitab, ubena nabi-nabi, ubena malaikat-malaikat, mandum dong watée lewat Nabi. Ada satu malaikat. Meutuléh lam riwayat, hana roh neudong. Neuduek neupeugah kursi lé Allah cukôp lagak. Di sampéng malaikat nyan meutuléh lam riwayat kitab, neujaga lé malaikat laén. Cukôp tadi. Namun ketika Muhammad neumi'raj, beliau malaikat tersebut hana roh neudong. Allah neuhuköm malaikat bunoe, neupeugah kursi mewah, tinta, neupatah sayeuep, alias citra. Singkat cerita, lôn peugah bak droe mak meutuwah. Dudoe meurumpok ngon Jibril. Malaikat tersebut bercerita kepada Jibril, "Jibril, pakon hantom neueu ateueh wajah lôn lé?" Jibril pun berpaling di kala itu. Watèe neukalon ateueh malaikat nyan Jibril agak seudeh. Sehingga Jibril neutanyong, "Hai malaikat, ulôn tuan kalon beurokon-beurokon gata cukôp tari. Ulôn tuan kalon beurokon-beurokon gata cukôp tampan, kursi cukôp lagak, dijaga lé malaikat meuribèe-ribèe. Oh, ka nyan. Pakon gata ka capi, sayeuep ka patah, pakon?" Malaikat bunoe neupeugah, "Jibril, dikala Muhammad dimi'rajkan oleh Allah, ubena malaikat-malaikat mandum teudong, nyang hana dong pih tok lôn, hai Jibril. Rupanya Allah neuhuköm lôn, neupeugadôh kursi, neupeugadôh titah, neupeupatah sayeuep. Jibril, jika engkau berjumpa dengan Allah, neutulông tanyong siat bak Tuhan, Tuhan lôn, peue ubat keu patah sayeuep lôn." Singkat haba, singkat cerita, Jibril neumeurumpok ngon Allah, neuceritakan keuluh kesah malaikat bunoe. Satu jawaban diberikan oleh Allah, "Jibril, sampaikan kepada malaikat tersebut untuk berselawat kepada Muhammad tiga mantong." Tiga selawat keu Muhammad nyan adalah sibagoe ubat peuleubur dosa malaikat bunoe. Singkat haba, singkat cerita, teungku, malaikat nyan neumeuseulaweuet lagèe peurintah Jibril, neupulang atai reuloh bunoe. Nyoe keuh bukti mak meutuwah, "Salatikum alayya mahaqah." Sigoe seulaweuet keu Nabi nyoe sibagai beuntuk peuleubur dosa. Nyang keujeuet Muhammad nyoe istimewa mak meutuwah. Muhammad nyoe hebat. Ubena ureueng-ureueng lam donya mandum na peugah mulod, nyang hana cit tok Arab Saudi. Namun lam rumoh Arab Saudi tadeungoe ka mulai-mulai peugah mulod. Nyang paleng le peugah mulod cit tok awak Aceh. Di geutanyoe alhamdulillah karab trok 4 buleuen mulod. Nyang keujeuet meunyoe hana tumbon kali nyoe, nyang ka payah untuk tumbon ukeue. Pakon ék meunan, mungkin nyoe keuh saboh bukti geutanyoe umat Muhammad teungoh tapeuleumah cinta keu Rasulullah. Sebab Profesor Doktor Syekh Ali Jumu'ah, beliau mengatakan kepada muridnya, "Wa ihtifalu bidzikri maulidi." Soe nyang peugöt khauri, khauri mulod, min afdalil a'mali, ketahuilah itu sebagus-bagus pekerjaan. Wa a'zamil qurbati, sebagus-bagus ibadat. Itanyong lé murid bak syekh, pakon ék jeuet sigoe-goe amal, pakon jeuet sigoe-goe ibadat? Geuseuôt lé syekh, "Li'annahu ta'biru anil farhi wa hubbillah." Itu satu bukti dan ungkapan bahwa engkau umat sedang menunjukkan rasa cinta engkau kepada Rasulullah. Meunyoe kon karena cinta keu Rasulullah, hai mak meutuwah, han mungken duek noe poh 8.30. Idroe mi mantong neuduek, walaupun sigoe-goe neuhah babah. Meunyoe kon karena cinta Rasulullah, han mungken aneuk muda malam nyoe meusapat di peudeueng panggong cukup mewah. Nyoe mandum bukti karena tanyoe cinta keu Rasulullah. Ilôn teungku, karab gata sagoe nyang jak pidato. Tapi Pak Keuchik teumasuk kagum lôn malam nyoe kalon kiban kompak aneuk muda droe. Aneuk muda gampông laén cit neukalon lalée ngon chip, lalée ngon judi. Neu aneuk muda gampông droe hana lalée ngon chip. Sebab teungoh jeuet keu panitia dakwah. Geutanyoe aneuk muda teungku beulagée u muda. Ié beumameh asoe beumeurasa. Tanyoe aneuk muda bèk lagée u goh. Ié bèk sut asoe payah beuh. Ka gasien bèk beu-o, ka itam bèk kuto, ka bangai bèk klo. Nyan syarat sukses. Mak meutuwah ayah nyang mubahgia. Pakon lôn tuan peugah bak droe bunoe keu bukti cinta keu Rasulullah. Na hadis sahih dari Imam Bukhari. Neukheun Rasulullah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Belumlah sempurna iman umat lôn, kheun Rasulullah, meunyoe lôn Nabi jih gohlom jicinta, kheun Rasul, meuleubeh jicinta daripada ayah ngon mak nyan. Gohlom sempurna iman umat lôn, kheun Rasulullah, meunyoe lôn gohlom jicinta digaséh, meuleubeh digaséh disayang keu aneuk-aneuk nyan. Gohlom sempurna iman cinta umat lôn keu lôn, meunyoe lôn gohlom disayang, meuleubeh disayang ubena manusia, aku cinta pertamanya. Nyoe keuh Nabi Muhammad mak meutuwah, karena bukti cinta. Meutumpôk teuk geutanyoe ureueng tadi peugah, "Soe Rasulullah?" Rasulullah. Buka ilée nomor dua. Nyoe keuneuk cinta keu Nabi puan. Ibu-ibu nyang dah nyan ilée. Keuneuk siat. Makanan leubeh garang droe ngon ibu-ibu tadi. Dah habéh peuté-peuté ibu keuneuk gula mandum na. Ibu, nyoe ibu nyoe. Oh, mandum. Oh. Amin. Nabi tanyoe soe nan? Nabi Muhammad. Muhammad teupeue aneuk? Abdullah. Abdullah teupeue aneuk? Ya, aneuk. Tingkat duk tapeugah man mulod Abdullah hana soe po lé. Kira jih hantom pernah tapeugah mulod bit-bit ka jih mulia hana soe lé Abdullah. Tapi ngon na mulod ka jituduh soe Abdul Muhammad aneuk Abdul, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk Kilab aneuk Mur. Ibu Murdani. Muhammad aneuk Abdullah. Abdullah aneuk Abdul Muttalib. Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf. Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab. Kilab aneuk Murrah. Murrah aneuk Ka'ab. Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib. Ghalib aneuk Fihr, Fihr aneuk Malik. Malik aneuk Nadar, Nadar aneuk Kinanah. Kinanah aneuk Khuzaimah. Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas. Ilyas aneuk Mudar, Mudar aneuk Nizar. Nizar aneuk Ma'ad. Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Ud. Ud aneuk Mukamwim, Mukamwim aneuk Nahur. Nahur aneuk Terah. Terah aneuk Ya'rub. Ya'rub aneuk Yasjub. Yasjub aneuk Nabi. Nabi aneuk Nabi Ismail. Ismail aneuk Nabi Ibrahim. Rupanya mak meutuwah silsilah Nabi Muhammad meutanyoe gari. Iho bak Nabi Ibrahim. Rokon mungken tateupeue Nabi Muhammad cucoe Abdul Muttalib. Malam nyoe ka damai. Nabi Muhammad rupanya juga cucunya Nabi Ibrahim. Mak Nabi Aminah, Aminah teupeue aneuk Abdul Wahid. Abdul Wahab. Abdul Wahab aneuk Abdul Manaf. Abdul Manaf aneuk Zuhrah. Zuhrah anaknya Kilab. Rupanya mak meutuwah, yah Nabi Abdullah, bunda Nabi Aminah, bersaudara bak kakek nomor lima, kakek Kilab. Aneuk Nabi na padub droe? Tujoh, meutuwah. Soe-soe? Aneuk Nabi na tujoh. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatih, Qasim, Ibrahim, Abdul. Oh, nama meutuwah. Nam droe aneuk Nabi bak Khadijah. Tok Ibrahim bak Maryah Al-Qibtiyah. Meunoe Pak Keuchik, Nabi geutanyoe na peurumoh siblaih droe. Tapi na riwayat peugah Nabi Muhammad peurumoh lhèe blaih droe. Nyang peureulèe peugah Pak Keuchik siblaih droe peurumoh Nabi lagèe sidroe. Geutanyoe Pak Keuchik sidroe lagèe siblaih. Itanyong lé ureueng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, tolong Rasulullah tunjukkan di antara kita-kita kriteria suami-suami yang baik." Itanyong lé sahabat Nabi. Duek-duek lagèe nyoe. Apa jawab Nabi? "Khairukum khairukum li nisaihi." Ciri-ciri suami yang paling baik adalah suami yang paling menyayangi istrinya. Dudoe sahabat nyan geutanyong lom Rasulullah, "Aci tulông Nabi tunyok siat lam kawan tanyoe duek nyoe, soe ureueng agam paleng gèt akai ngon peurumoh?" Nabi mak meutuwah sira neuduek neumeudoh neumat dada, sira neusabda, "Wa ana khairukum li nisai." Meunyoe keuneuk kalon ureueng agam paleng gèt akai ngon peurumoh, kalonlah Muhammad. Ya, rupanya na sidroe sahabat Nabi. Mana dengar dia, oh? Na sidroe sahabat Nabi bernama Sa'id bin Hisham. Tahu nan tu, Mak? Sa'id bin Hisham. Geubeudôh geujak bak rumoh Rasulullah. Trok geujak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, na ureueng di dalam?" Geuseuôt lé Aisyah, "Na, pai luwa?" "Lôn." "Pai lôn?" "Sa'id." Aisyah geudeuek. Trok keunan neubuka pintoe lé Aisyah. Neukalon Sa'id bin Hisham di luwa. Bunda Ummul Mukminin Siti Aisyah pun bertanya, Hai, Said, bukan rencana. Begini, Bunda Ummul Mukminin. Neuk tanyong bak thon Aisyah, Nabi na di rumoh? Geuseuôt lé Aisyah, hana. Begini, Ummul Mukminin. Lôn teupeu Muhammad meunyoe di luwa cukup berakhlak. Muhammad kalau di luar begitu sopan dan santunnya. Yang ingin aku tanyakan, Muhammad meunyoe di rumoh, pakriban ngon peurumoh? Geuseuôt lé Aisyah, Muhammad itu, inoe Quran pasti. Kana khuluquhul Quran. Dia itu Al-Quran berjalan. 114 boh surat 30 juz na lam jiwa raga Muhammad. Duduknya Nabi lagèe nyoe lam Quran. Peugah haba Nabi berupa wahyu. Semua sifat sikap Rasulullah itu Al-Quran. Rupanya hadis meunyoe mak meutuah. Ipeukuat lé hadis saboh tu. Aisyah geuuroe. Teungoh geuduek-duek uroe lagèe droe duek ma. Teungoh geuduek geuuroe Rasulullah geuuroe. Rupanya Aisyah teuka teungoh hai. Ka jeuet dilèe beuh. Nyoe hadis keudua. Itanyong lé ngon pakon Bunda Aisyah. Geuteumeung di Nabi woe. Itu Quran pun pulang. Beudôh tu ureueng nyan beudôh jak jenguk. Ban geukalon ka Rasul lom. Ya, tu. Mak talôn peugah meunan droe mak, wah, bèk cit singoh. Deungon duek-duek ngon lakoe ngon, geutanyoe ngon ka jilèe beuh. Neuteunyok lakoe, "Hei, Quran lôn ka iwoe." Nyang ikrak lé. Lôn jeuet geusama. Nabi Muhammad meunyoe di rumoh pakriban, tanyong sahabat. "Eh, Muhammad itu kalau di rumah," kheun Nabi. Kheun Aisyah, jak tanyong bak Nabi, meunyoe Muhammad paling ringan tangannya. Jadi, ngobrol. Muhammad pernah aku melihat, kheun Aisyah, dia menjahit kancing baju yang lepas dengan tangannya. Pernah suatu ketika aku, istrinya Aisyah, menawarkan diri. Muhammad mengatakan, "Jangan, Aisyah. Ini bukan pekerjaanmu." Kon kata. Aku pernah melihat Muhammad itu menampal selop yang pegat dengan tangan yang mulia. Baju yang sobek dengan tangan yang mulia. Aku pernah melihat dan menyaksikan Muhammad itu geucok nima emper tuha bak sampéng, geuba bak meundadéh, geuba cok ilam emper, geuba u jambu sebagai alat untuk menanak nasi, mencuci piring. Muhammad suamiku, kheun Aisyah, kalau di rumah paling ringan tangannya, cukup le geubuet-buet rumoh. Nyang keujeuet barô beutôi dakwah malam nyoe. Tanyoe ureueng agam, ulèe jinoe ka jeuet rhah gurèe keudroe jih. Sebab tujuan ikot Nabi tanyoe. Nyoe lôn peugah bak droe nyang bèk dawa, apa? Nyang bèk karu pahala lôn. Lam kitab Bughyatul Mustarsyidin, karangan Said Abdul Rahman bin Muhammad Husain. Inan neupeugah lé pengarang kitab tersebut bahwa wajéb lakoe peugah bak peurumoh. Deungoe, deungoe tu. Bahwa geutanyoe lakoe-lakoe wajéb peugah bak peurumoh. Meunyoe lakoe hana, meunyoe peurumoh hana jiteupeue. Man meunyoe ka geubuet-buet, ka geudeungoe-deungoe dakwah, kamoe phon. Wajéb lakoe peugah bak peurumoh, istriku, bahwasannya rhah bajèe kon buet gata. Jaga aneuk kon buet peurumoh. Gosok bajèe kon buet peurumoh, takon bu kon buet peurumoh. Utalon. Peugléh rumoh, rhah ié aneuk kon buet peurumoh. Nyan bandum-bandum mak beuneuteupeu nyan buet lakoe. Teuma pakon cit jipeubuet lé droe mak meutuwang dalam rangka mita rida Allah. Kadang-kadang ngon rhah bajèe lakoe nyan cit keu saboh seubab droe tamong syeuruga. Namun beuneuteupeu lé ureueng agam buet-buet bunoe kon buet peurumoh. Maka neupeugah lam kitab, meunyoe teukeudi lakoe neukaya mak meutuwah, nyan jeuet kheun bak lakoe, "Bak, nyan ka lôn takot bu droe kon, nyan neugaji lôn sibuleuen 300 ribèe beuh. Nyan ka lôn jaga aneuk droe sibuleuen 300 ribèe. Lôn rhah bajèe 300 ribèe. Gosok bajèe 300 ribèe. Peugléh rumoh 300 ribèe. Gaji lakoe 300 ribèe." Ureueng inong hana meunaén bang si, neupeugah lam kitab, watèe dua lakoe kon limong seupôt, nyan beukatari. Makanan muda, boh lip, beucantik, dan beupintoe seunyum ateueh lakoe sira neukheun, "Oh, bestie." Cok lakoe tuah jaroe. Namun sebaliknya, karena memang tanyoe hana tabu, karena memang tanyoe hana tateupeue, ngon kadang-kadang tarhah bajèe lakoe, ngon kadang-kadang tarhah aneuk, ngon kadang-kadang tagosok bajèe peurumoh dan sebagainya, nyan jeuet keu saboh seubab Allah sayang keu geutanyoe. Ai mak meutuwah, Lôn tuan tanyong bak droen nyoe beujeuet neuseuôt. Teukeudi mak meutuwah, meunyoe droen teungoh neurah bajée, lakoe nitip aneuk lam ayôn, geuplueng geuayôn, na seunang até droeneuh? Teukeudi droen mak meutuwah teungoh neusampoe brok, geujak lakoe keudeh bak mon jiarah piréng, na seunang até droeneuh? Lam rumoh meunyoe lagée nyan sifeuet lakoe ngon peurumoh, ék karu. Deungoe beugöt bak keuchik nyan peungakuan peurumoh teusiksa. Nyang keujeuet malam nyoe ilôn tulông kalon, meusidroe tan ureueng inong nyang tari malam nyoe. Kan nyang bina buet ureueng agam kabeh kubu di ureueng inong. Jih ureueng inong nyang itong balée hi Doraemon ni. Maka ayah gurée-gurée kamoe peumulia. Akhlak Rasulullah nyan teuoh idong ni. Nabi mak meutuwah. Saking cinta keu peurumoh, saking sayang keu umat. Lam hadis riwayat Imam Ahmad bin Hambal, nyan Rasulullah pernah geutaba lé Allah meunoe, "Muhammad, peue na tateupeue?" Geuseuôt lé Nabi, "Hana, Allah." "Hai Muhammad, sayang that lôn keu gata, cinta that lôn keu umat gata. Saking sayang lôn keu gata, Muhammad, lôn peutamong umat gata lam syeuruga singoh hana hisab." Syafaat Nabi na peuet boh. Nabi laén na syafaat na. Salah satu syafaat Nabi Muhammad, jak cok umat lam nuraka, preh umat bak padang mahsyar, na umat ka jak tamong nuraka, hana jadi tamong, na umat meurumpok syafaat. Syafaat Nabi laén jak cok umat lam nuraka, saban lagée Nabi Muhammad. Cuma, lheueh geucok lé Nabi, barô nabi-nabi laén. Ka, syafaat keu umat Nabi Muhammad rot bunoe hisab. Geutanyong lé Nabi bak Allah. Berarti Allah umat lôn hana lé neupeuriksa? Hana. Neupeutamong lam syeuruga mandum? Hana mandum. Geutanyong lé Muhammad, dum na kah umat lôn neupeutamong lam syeuruga Allah? Hana neupeuriksa lé? Hana hisab? Geuseuôt lé Allah lam hadis Imam Ahmad bin Hambal. Umat gata Muhammad lôn peutamong lam syeuruga hana hisab, 70 ribée droe. Hana lé peuriksa. Tamong tuboh keudeh. Hana lé geutanyong na ka pakai masker, na suntik KB, hana lé. Tuboh. Nabi watée neudeungoe nyan neuseunyum, tapi neurôp ie mata. Lalu Allah bertanya kepada Muhammad, "Muhammad, pakon hana seunang nyoe?" Geuseuôt lé Nabi, "Seunang, ya Allah." "Muhammad, kalau senang, mengapa engkau mengeluarkan air mata?" Geuseuôt lé Nabi, "Nyoe karena bahagia, Allah." "Namun Allah," kheun Nabi, "jeuet lôn lakée Allah bak droe?" Nyan kheun Nabi, kiban sayang keu umat. Geutanyong lé Allah, "Peue lakée Muhammad keu gata lôn peuleubi?" "Allah, neutamah lom umat lôn tamong syeuruga hana hisab." "Bék 70 ribée droe, Allah." Nyan dum Nabi. Na sayang Nabi keu geutanyoe, mak meutuwah? Hai geulakée lom. Allah neukheun, "Oh Muhammad, meunyoe nyan ka talakée, lôn tamah." Geutanyong lé Nabi, "Peue nyang tamah, Allah?" "Muhammad, meunyoe bunoe talakée, gohlom talakée, lôn peutamong umat gata lam syeuruga 70 ribée droe. Karena ka talakée, nyoe lôn bi lom Muhammad. Tiep-tiep sidroe dari 70 ribée, jeuet ba 70 ribée droe." Na maksud apa tu? Bunoe 70 ribée mandum. Nyoe sidroe dari 70 ribée, jeuet ba 70 ribée. Ilôn watée lôn baca hadis, lôn buka kalkulator. Lôn kali 70 ribée kali 70 ribée. Lôn duek teubiet dum na umat Muhammad tamong syeuruga hana hisab. Iteubiet angka mak meutuwah 4 miliar 900 juta, karab trok 5 miliar. Watée lôn pidato nyoe di Jakarta baroesa, tanggai 28 buleuen 10 lôn diundang lé awak Aceh ceuramah di Tangerang. 4 malam leubeh idéh. Watée lôn peugah nyan na ibu-ibu, ka tuha bacut mi, nyan di umu droe ni langsung jilbab mirah. Ka rahi droe. Trok keunan geutanyong bak lôn, "Ustaz, Ustaz," kheun lôn. Ilôn pih lôn don, lôn ka, lôn kheun bukan na ibu. Ilôn mi meunyoe na ureueng hôi lôn pidato nyan beudôh jantong lôn. Lôn pike jak jok seudeukah meuklé. Rupanya ka geutanyong lé ibu nyan, "Ustaz, 4 miliar 700 juta nyan le kah?" Yang ingin saya tanyakan kepada Teungku. Meunurot droe, karab trok 5 miliar umat Muhammad tamong lam syeuruga. Meunurot droe, Teungku, roh lôn sidroe nyan, nyan. Ilôn sira lôn garô ulée, lôn kupiah pun peugah. Meunyoe ibu, Sampai androe dulu kalau teuntèe. Nyang pokok jih na informasi bahwa umat Muhammad gobnyan geutamong syeuruga lé Allah, karena Allah sayang that keu umat Muhammad. Nyoe keuh salah satu bentuk keistimewaan Nabi Muhammad. Mak, nyang ka iba kuah nyan. Nyan tu, nyang neucok seudeukah u Palestina, geupeugah. Geutanyoe hana lôn muprang. Kon nyoe, lagèe-lagèe nyoe cahai pakèk teukeudi. Takot kon nyak peureumeun ureueng Palestina, ureueng Palestina peureumeun droe. Nyang meunyoe peue-peue nyang mudah geuti, peue-peue nyang leubeh neujok, seuleumah-leumah geutanyoe ureueng meuiman, doa. Tapi na ureueng peugah bak lôn, Abi, bak duek-duek. Geutanyoe teungku hana payah tapike that Palestina, peugah lôn nyan. Lôn tanyong lôn pakon kon cara ma juga. That paléh awak nyan. Lam kitab Taisir Akhlak, nyang kitab di Asabu, nyang neukarang lé Hafidz Hasanul Mas'udi, na geupeugah bab ulfah, bab persaudaraan. Na limong boh sabab tanyoe meusaudara. Sabab phon karena agama nanti. Man Palestina nyan na saban agama geutanyoe. Saban, nyan cara. Saban Tuhan, saban Rasul, saban agama. Nyan Palestina nyan beda mak ngon Cut Murung. Palestina nyan beda ngon Geulumpang Sulu. Palestina nyan na geuseubut nama lam Quran, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Nyang keudua, Palestina nyan nan droe neubeurkahi, geusambot ayat, "Allazi barakna haulah," yang di sekelilingnya kami berkahi. Palestina nyan beda ngon nanggroe laén, Teungku. Pat beda, Teungku, Palestina nyan sigohlom tanyoe kiblat keudéh u Makkah, u Ka'bah. Nyan kiblat peurtama umat Islam ka rab trok 17 buleuen u Baitul Maqdis nyoe. Palestina. Palestina nyan beda ngon geutanyoe mak meutuah pakon, nyan teumpat transit Nabi watèe geuneuk mi'raj. Nyan sampoe Masjid Aqsa nyan hinan keuh geuikat burak. Palestina nyan beda ngon geutanyoe mak meutuah, karena ubé na nabi-nabi hinan lahé. Ibrahim, Musa, hinan mandum lahé, Lut dan makam-makam nabi dum hinan. Palestina beda ngon geutanyoe mak meutuah, teumasuk ulama mazhab Syafi'i, ulama Syafi'i. Nyang keu Imam Syafi'i. Nyan lahé di Palestina. Dudoe bak lé mak lé yah di Mekah. Palestina nyan beda ngon geutanyoe mak meutuah. Meunyoe droeneuh nyoe tahu, deungoe beutôi. Na nyoe lé kalau. Maksud nyoe tahu, ya Allah, ya Rabbi, meunyoe lôn lewat P3K, gitu. Nyan lôn seudeukah seumén dua boh sak Palestina. Nyan wajéb peugah Palestina. Walaupun trok keudéh tembak Israel. Tapi meunyoe neukheun, "Ya Allah, meunyoe lôn teuk lewat P3K, nyan lôn seudeukah, ya Allah, u Masjid Reuleue." Nyak jok keu Nabi Murong kisah, insya Allah. Lhèe boh masjid bunoe beda. Mekah, Madinah, Aqsa. Nyan lhèe boh masjid nyang cukup istimewa. Nyang penting lôn peugah bak droeneuh mak meutuah, Palestina nyan beda ngon nanggroe-nanggroe lah. Ha, ka keuh hana ilèe, sebab ka geubantu nyan bunoe. Ka keuh cukup Palestina bacut. Ha, mak meutuah, entah lôn peugah bunoe. Entah lôn peugah bunoe. Hana keuh meuri lagèe tapeugah haba ngon jeunazah. Nabi Muhammad nyan istimewa, trok bak tingkat syafaat bunoe. Hana neupeuriksa, na bak diri Rasulullah. Nyang keujeuet mak meutuah, idroeneuh mi pat-pat na duek peuseunantiasa sabe-sabe bak lisan. Kait-kait lam Rasulullah. Sebab lam kitab Dalail Khairat geupeugah, sigoe seulaweuet keu Nabi geubalah 10. 10 seulaweuet, 10 goe geubalah 100. 100 seulaweuet geubalah 1000. Soe nyang meuseulaweuet 1000 keu Rasulullah, nyan sapat ngon lôn singoh duek lam syeuruga. Rayeuk that-that mak, faedah seulaweuet. Mi, mak, ayah nyang ulôn tuan peumulia. Nabi Muhammad nyan tukon mak pakon sukses, ya. Oh, jamaah. Nabi Muhammad nyan tukon pakon sukses. Aji neukalon mak, ipat di Mekah, sampoe trok keunoe Cut Murong dan sekitarnya agama berkembang. Padahai Nabi neuba agama 23 thôn. Pakon Islam begitu berkembang pesat? Rupanya watèe tapeuriksa teungku nyang muda-muda, bak Nabi na dua boh sifeut. Nyang sifeut teuseubut peugah Rasulullah nyang sukses. Seandainya tanyoe nyang muda-muda, umat-umat Nabi, neucok sifeut nyan pasti umat jeuet ureueng sukses. Dah sifeut Nabi phon mak nyang peugah sukses, Rasulullah pandai memberi contoh. Nyang keudua, Rasulullah pandai menjadi contoh. Pandai memberi dan pandai menjadi. Geutanyoe uroe nyoe cara memberi saja. Menjadi hana. Teungku-teungku geupeugah beujimat-jimat meuseudeukah. Paléng beu-ôm seudeukah teungku-teungku. Teungku sering geupeugah bak jamaah buku rineng nyang tuha-tuha, dan daftar jilbab dan can. Trok rumoh, tak rumoh teungku, nuntut rebo gulawé. Pandai memberi, sedikit menjadi. Tokoh-tokoh meunan cit carông peugah, trok bak mukatan. Maka neukheun lé nèk teuh tanyoe lam buku Haji Maja, catok meujadi guru. Keuneuk meujakalé, haba meuteungku-teungku, trok bak buet ka meuasée. Rasulullah kon meunan mak meutuwah. Nabi peue nyang geupeugah neupeubuet. Nabi peue nyang neupeubuet meunan neupeugah. Maka jeuet neueu mak meutuwah Rasulullah sukses. Rasulullah peue nyang geupeugah, Rasulullah pun berdiri di saf terdepan. Inilah Rasulullah. Aléh pat tiga, na lôn deungoe ureueng peugah. Sidroe teungku geudong khutbah, khutbah Jumat. Geubaca ayat surah Ali Imran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Tidaklah sempurna kebaikan, belumlah sempurna kebaikan manakala engkau belum bersedekah apa yang paling kamu sayangi. Neupeugah lé teungku nyan barô yum seudeukah tanyoe. Paleng gét pahala meunyoe tajok peue nyang paleng tanyoe sayang. Rupanya di masa khutbah-khutbah Jumat di teungku nyan, na aneuk kubena nijak meuki. Bayu kaya hai khutbah. Cukai ngon ka eu yah lôn keudong kaki. Ka lagèe yah kah meumasjid hana mupa. Rupanya lé peugah-peugah nyan muwoe teuh aneuk. Ihôi mak, mimi, mimi. Mak keuneuk neujak ilèe. Trok keuneuk peugah bak mak. Kutan teupeu mi. Aneh. Bunoe bak masjid ayah dan kaki. Peugah lé ayah tu. Peugah lé ayah, nyoe meuseudeukah peue nyang paleng tanyoe sayang. Peue nyang paleng tanyoe cinta. Meunyoe tameuseudeukah peue nyang paleng tanyoe sayang, peue nyang paleng tanyoe cinta, nyan cukôp le pahala. Terima-terima peugah nyan. Untuk turun dan seudeukah. Seudeukah bacut. Ya, jih na cara manusia. Cukup teuga dulu. Rupanya dari bunoe teuingat di cerita ayah. Itu pula nyan nyang paleng geusayang ayah tu diam nyan. Ijok tu manok siang bunoe, ijok ureueng mita seudeukah. Ureueng gadai geuh manok cukup lagak, cukup tadi, hana lé terima kasih. Geuculok lam umpang langsung gadai. Nibak likot nyan muwoe teuk yah, karena nyan paleng geusayang, tapi teuh nyan pun jak. Trok keunan geudong bak geupok, geujunguk keunoe, geujunguk keudeh. Abéh watèe bak kutu-kutu hana trok manok. Geudong keuhôi peurumoh, mimi keuneuk tajak lé. Manok siang nyoe haka. Itu lé peurumoh, hana nyoe. Tapi na lôn kalon imat di si abang. Si abang hao, ban mawai. Meumijak iya ke abang. Bang, ini keunoe lé. Manok siang ayah apa? Itu pun dari bukan polos ni. Kalau seudeukah ayah. Tanyong lé ayah, semua seudeukah. Bunoe ayah lôn jak u masjid, bak masjid gampông. Lôn kalon bak ayah katit. Ayah khutbah. Ayah peugah gohlom sempurna kebaikan tanyoe. Meunyoe gohlom tameuseudeukah, peue nyang paleng tanyoe sayang? Aku tahu ayah. Nyang paleng kamu sayang manok siang itu. Mak lôn bui dua, lôn bui lhèe. Maka lôn cok manok bunoe, ayah lôn jok ureueng mita seudeukah. Aku tahu engkau pasti gembira, engkau pasti bahagia. Rupanya ayah jih sira geubi, geubu manok. Geusah bak bunoe manok, ayah nyan meutuwah. Nyang ayah peugah bak masjid bunoe, nyan keu gob. Kon keu geutanyoe. Beutôi lagèe nyoe, kena geubu. Maka jih umat Islam nyoe mundur mak meutuwah karena sering-sering peugah keu gob. Hantom peubuet keu droe, sering-sering yue gob, hantom peunah yue droe. Nyoe keuh kemunduran umat-umat Islam. Namun tidak dengan Rasulullah. Rasulullah hai mak meutuwah. Meunyoe geujép ie ngon peurumoh ngon ie na teuingat, saboh glah. Saboh glah Aisyah ngon Rasulullah geujép ie dua. Idroe mi meujujur. Atau pernah geujép ie saboh glah meulintô teuma. Na pajan. Ada nyang linto. Uroe nyoe lakoe ka tuha, droe ka tuha. Meunyoe beurokon na glah mama papa. Jinoe glah-glah mama papa dalam kota waktu ibu. Beurokon na teuingat ini bapak ngon kawin pun. Lepas bu-bu lam tabak kan nyoe. Lam tabak atau Kueh, ie idup pula tapak, di hadapan nyan bayeue. Watèe na buet binéh lakoe, babah lakoe, neucok tisu neulap lam bunyeng. Uroe nyoe ban lakoe ka tuha, na binéh nyoe bu idup, ubé raya nunggu, bu babah. Hana lé akhlak. Rasulullah tidak demikian. Rasulullah meunyoe dua malam geupeugah lam riwayat, neukhok pintoe malam pun nyan lheueh peurumoh Aisyah teungoh. Rasulullah lhèe goe neuhôi, Aisyah hana neubeudôh-beudôh. Neujeuem surban, ikeue pintoe Rasulullah neuéh. Pat na linto malam nyoe, nyang lagèe Rasulullah, na barang. Nyang goe malam tok-tok pintoe hana ibuka lé peurumoh hinan geuéh, na. Jangankan droe ureueng deungoe, ureueng peugah lom meunan. Pakon mak meutuwah Rasulullah sukses? Karena lagi-lagi haba Rasulullah ngon buet Nabi seimbang, serasi, sepadan. Inilah Rasulullah. Mak meutuwah, pat ata-ata lagèe nyoe pat tateupeue meutuwah ngon Nabi. Ngon Nabi, bèk lé mak meutuwah. Gampông nyoe tuan-tuan ureueng inong. Dan ék-ék pun ni. Nah, uroe peue mak meutuwah? Uroe Jumat. Kitab ku. Oh, ni. Kita yang muda-muda punya bukunya. Oh, ni. Asai ka Jumat mak meutuwah ni, ka Jumat ku. Buka kitab penuh, buku Sabilillah, buku Siyarus Salikin, buku Miftahul Jannah, Masail Batin, atau dah jahit. Bèk beurokon han teumeu'ék buet droe buet, nira aneuk. Rayeuk aneuk uroe nyoe meukawen. Na aneuk ilong jih, jak duek lam bak droe. Neupeugah bak jihad, buet kah han teumeu'ék buet, nira kah. Nyoe ka rayeuk kah na aneuk, ka duek aneuk lam bak droe. Aci ka duek Jumat nyoe lam kulkas duek. Nyan ék buet aneuk peudeh. Sebab mak meutuwah meunyoe hana buet, ka pasti gagal ibadat, ka pasti gagal. Nyoe jih lôn tanyong bak droe, meunyoe lôn seuôt beutôi, berarti na buet. Meunyoe hana beutôi, berarti hana buet. Mi, watèe neuseumayang hana pakai leukong, buet hana? Nah, watèe neusok leukong, keueng na deuh, buet hana? Hana. Meunyoe deuh keueng lam seumayang, kiban? Bateue, pakon bateue? Hana aurat, berarti manusia bateue. Lôn ulang bateue. Meunyoe deuh keueng lam seumayang bateue, pakon bateue? Hana aurat. Cuma malam nyoe geugaya deuh keueng nyan. Karena lam seumayang. Meunyoe lam seumayang han jeuet deuh. Luwa seumayang pih han jeuet. Ya, meunyoe na ileumèe. Gugur bunga karena layu. Gugur iman karena nafsu. Gugur cinta karena cemburu. Gugur derajat tak punya ilmu. Hina lam donya hana harta. Hina bak Tuhan hana ilmu. Meunyoe hawa keu si cicém, beungèh taduek bak binéh paya. Meunyoe ka ruméh hana paih lé khém, meunyoe ka malém hana paih lé kaya. Ilôn teuingat lôn buleuen puasa uroe that. Lomba ureueng inong buet, bapak lôn peubuet. Ha lomba mi, iho bak buta. Trok keudeh lôn kalon mak meutuwah, trok kalon trok kamoe padub-padub boh moto nyan. Awai trok laén. Utai lôn kalon peugah bak droeneuh. Lôn kalon trok keunan ureueng keusalah Abu Kuta luar biasa. Geucok seudeukah, geujok bak jaroe, hana meugeulangkai-geulangkai. Lam limu geuklik seudeukah, na doh sampoe lam doh nyan, na nyang culok lam kéh, lam kéh Abu culok seudeukah. Nyan ureueng malém. Lam kéh na ureueng culok. Geutanyoe galak-galak lam kéh saja. Ureueng malém nyan teungku lagèe saka. Cukôp jai sidroe teungku meuramin keunan. Keusimpulan jih tanyoe meunoe na ileumèe. Ilôn na kubur tuha mak meutuwah. Lôn teumé meureumpok saboh ureueng inong salah bak baca doa, doa iftitah. Seuréng nyang ureueng inong ureueng agam. Malam-malam lôn datang di Pidie. Lôn piôh bak meuseujid tepi raya, ya, bak meuseujid. Teulat trok lôn. Watèe lôn dong geuikot na ureueng ikot lôn. Ka tuha. Watèe geusujud gaki geugantung, geuboh. Hana meuteugon gaki. Geuboh gaki. Teungoh lôn seumayang ka peukonten seumayang nyan lôn. Ansah seumayang, teungoh geusujud geuboh gaki. Nyan lé ureueng ibadat teungoh jeuet, umu ka tuha, tapi ibadat salah. Pula pikul teungku jangan. Mubé lé pane hana pahala, nyoe nyang masalah. Ka jeuet peugah bak droe mak pulai lé. Na ureueng inong watèe neukheun doa iftitah. Nyang ureueng agam pih saban kayém salah inan. Bak kalimat inna sholati kana mi. Inan kiban tuléh. Oh, inna sholati aja. Tapi na ureueng baca geutasydid bak huruf sa bak sini. Meunoe geukheun, innas, nyang salah, ya. Nyang beutôi inna sholati. Tapi na ureueng geubaca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa matiti." Tuléh wa mamati. Malah na ureueng tuha kita, ureueng tuha kita. Watèe geukheun wajjahtu, wajjahmu tu. Meutuléh wajjahtu, wajjahmu. Nyoe keuh mak meutuwah meunyoe tidak jaga. Namun lebih baik daripada tidak jaga-jaga. Hai mak meutuwah, peulée ilmu. Jadi ni kalau lam kitab Masail Bahrain, bab-bab keulebihan ilmu. Ureueng pun peugah lé Rasulullah, nyan neukalon lé malaikat kiraman katibin bak pintoe langét. Nyan peureuseh lagèe tanyoe kalon u langét keu bintang. Meunan keuh meucahya ureueng deungoe-deungoe buet bak mata malaikat. Sigoe neubuet geupeugah lé Nabi, santeut lagèe neubuet buet tahajud ban sibak malam. Sigoe neubuet geupeugah lé Rasulullah, peureuseh lagèe saweue ureueng sakét siribèe droe. Sigoe neubuet geupeugah Rasulullah, peureuseh lagèe taseuôt keurunda ureueng maté siribèe droe. Cukôp le keulebihan-keulebihan ureueng jak. Maka neukheun lé Allah lam Quran surah Az-Zumar, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Katakanlah, duhai Muhammad, adakah sama orang-orang berilmu dengan orang-orang tidak berilmu? Jangankan bak Muhammad nyang geutanyoe mak meutuwah. Tingkat tutoe geutanyoe, geutanyoe lé Allah. Jelas jawaban, tidaklah sama orang-orang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu. Mak meutuwah, ayah nyang bahagia, geutanyoe mi meunyoe na tabeuet, tatoh ék na pahala. Nyang penting kuat. Meunyoe tan tabeuet, taseumayang hana, hana that. Ureueng buet geuteupeue adab-adab masuk WC, kan? Sigohlom tamong WC na baca doa peue hana? Nah, neudong WC neukheun doa, "Bismikallahumma ahya wa na iya WC. Allahumma inni," kan, sapoe habéh. Dalam Quran, tapi cocok hadis ngon Quran. Lam Quran na surah Al-An'am ayat 160. Allah neufeureuman, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat satu kebajikan, maka Allah neubalah 10. Berarti seudeukah droe nanti bunoe 2000 kali 10. Nyang ka 20. Seudeukah droe bunoe 5000 kali 10. Kali 50. Meunan cit buet nyang ipeubuet lé umat Muhammad pun Allah lôn balah 10. Dan ikeu WC bunoe satu kebaikan. Geukali 10, ka lagèe 10 goe deuh. Tamong lam WC, aki wie, sunat, dua kebaikan. Geukali 10 padub kami? 20. Tamong lam WC pakai silop, makruh hana sôk silop. Lhèe kali 10 padub ka? 30. Sunat toh ni, sunat toh ék, tanyoe ureueng inong ureueng agam tông lhèe. Ureueng inong geupakai jilbab, droe ureueng agam pakai kupiah. Nyang hana kupiah, geupakai helm. Kadang na razia dah. Sunat, ka peuet kali 10, 40. Sunat watèe cok ié geuyue duek ureueng agam. Ureueng inong dong. Duek jih, limong kali 10, 50. Sunat watèe rhah ié pat keuchik, geuyue jurut-jurut bacut cukup phon nyan. Yue tarek-tarek, kadang tarek putôh tu. Sira geureuhem, istibrah keu lagèe ta. Enam kali 10, 60. Sunat teubiet aki nyoe tujoh. Sunat baca doa lapan. Lapan kali 10, 80. Nyan sigoe tu. Meunyoe na ilée, nyoe buleuen Maulud, keudeh na neujak pajoh khauri, keudeh na neujak, tiaan cabut. Nyan tamong lam WC tiba simalam 10 goe. Lagèe nyan doa neubaca, 80 kali 10, 800. Siuroe. Uroe 2 teungoh watèe geujok buku catatan amai lé malaikat. Neubuka neulop-lop, bak keu paleng le pahala, pahala tu'éh. Nyan gohlom pahala-pahala laén. Idroe meunyoe na neubeuet. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Inna asyaddan nas adzaban yaumal qiyamati man jahala ahlahu." Yang paling keras siksa pada hari kiamat nantinya, itulah para suami-suami. Tanya laku-laku. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Pakon kamoe ureueng agam phon?" Neusambong lé Nabi, Man jahala ahlahu. Karena ikubah peurumoh, ikubah aneuk, bangai bak agama. Maka tugaih lakoe teungku peubuet peurumoh, kon tugaih abi, kon tugaih walé, kon tugaih gurée, tugaih lakoe. Lam kitab Jawakib nyang bak halaman 300 wilayah geutuléh. Tugaih lakoe wajéb peubuet peurumoh. Teukeudi lakoe hana malém, maka droe meutuwah wajéb teubiet jak mita guru. Bèk lé nyan itu gob teumanyong teuk. Nyang beutôi neupeugah. Neupeugah meutuwah. Pertama, tugaih lakoe bi pendidikan. Minimal na peuet boh tugaih lakoe. Deungoe beugöt. Neutuléh teuk lakoe bak lakoe. Pertama, wajéb lakoe bi pendidikan. Lakoe wajéb peurunoe ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf. Wajéb lakoe deungoe cara teuk seumayang peurumoh, kalon. Wajéb lakoe kalon cara baca Quran peurumoh, kapah tauhid, itikeuet 50, ék keu fiqah, kiban cara peusuci pakaian, kiban cara peusuci najih, itong ié aneuk nyoe kiban cara peusuci. Meunyoe aneuk nyang ka jijép susu mak, kiban cara peusuci. Meunyoe aneuk ka jijép susu laén, Lactogen, Prenagen, Nitrogen, Oksigen, Deuregen, nyan kiban cara peusuci. Meunyoe jih, kiban, nyan ban nyoe. Kiban darah istihadah, darah haid. Meunyoe putôh haid batée nyoe, peuseumayang payah qada. Nyan meuhau. Na ureueng nyang sidroe. Bukan buah tantang. Daerah Indonesia. Ilôn rabu. Ngon sapeue ijai tunggu. Kupeugah bak lôn ustaz, lôn tanyong bunoe ka leukuan ureueng ramé di Rabu. Tapi watée lôn pike-pike malée lôn ustaz, lôn preh ureueng nyoe. Lôn tanyong jinoe buet. Lôn tanyong bak ibu nyang buka ibu peunaik. Cerita beutôi tunggu. Kon. Ilôn tunggu teungoh lôn duek-duek malakok. Lôn peugah bak lakoe, "Aneuk pakon lôn keu meunan?" "Bang, itanyoe tameukawen ka treb dua, teunang boh sinyak ka. Dua boh ka na cuco beuh." Teuma pakon keu lakoe? "Meunoe, Bang. Tingat bak lôn duek-duek ka na droe pih beu jak beuh." Nyan keuh bak lakoe. Asai ka beulah Jumat, ilôn sabe-sabe cipék koyo bak droe. Bak nyan buet droe. Lôn tanyong sipeue soe beujujur. Watée neumanoe hana rayeuk. Na nyoe, nyoe di lakoe. Beutôi lakoe, kiban hana tangieng keunan. Dan nyoe peurumoh, kiban nyoe, hana dapat keuchik ni. Keupeue bak keuchik ulée. Geutanyoe lé peurumoh, boga. Kiban nyoe ni, doa jih pun tu. Hai tacok laju ié, keu taloe watée, bapak nyang lôn. Sigoe ié, nyan meusigoe ngon ié. Ni dah até lah. Nyang keuh lé peurumoh, kiban ni jih. Alah, kong ni jih. Nyang keuh kiban ini tengok. Neukeu inoe nyoe, lé malakau. Mau buka rahasia dan kau. Nyang watée taloe ié lam até nyan lôn keu laju. Hina mubayang tuléh. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Udah lé peurumoh ka beliau bang, nyan doa dah nyan. Buku doa bang nyang ka manoe. Nyoe lakoe teuma salah. Salah. Nyan tu ka nyang boh sinyak dan manoe macam salah. Kita nyoe lakoe ngon sedih. Ngon susah. Teuma nyan dia muda pakai bang. Bukan dia pun. Nyan cara rugi betul. Cara ni salah. Nyang teuneurok ié neuniet laju lam até neukheun, "Allahummahdini fiman hadait." Rupanya peurumoh doa kunut. Lakoe doa azan. Daya aneuk putèe aneuk paman bang lôn. Ai mak meutuwah han mungken han, teungku han mungken han. Pakon? Meunyoe hana ileumèe agama. Ilôn mak meutuwah lôn kalon nyan ureueng-ureueng meunyoe hana geubeuet. Nyan pasti han beutôi ibadat. Itanyoe mak meutuwah adak tabuet-buet, adak ureueng-ureueng Allah huköm. Wah, cepat mak. Lagèe tanyoe ureueng salah. Salah ngon polisi, salah ngon negara. Tak serah diri, nyan hukuman tetap na keuringanan. Ngon ureueng iseutôt ilèe-ilèe. Meunan cit tanyoe taibadat na tabuet-buet, kureueng-kureueng Allah neupeumaaf. Jangan trok bak-bak nyan. Nyang keujeuet mak meutuwah bak-bak nyan trok raja. Lheueh meunoe tauhid, leupah fiqah, leupah fiqah, meunoe tasawuf nyan buka, ha? Até, beugöt akhlak, tanyoe. Até beugöt. Aduh, tanyoe até goblok, taeu gob bloe hana barô, dua woe sakét. Igob maté, gob di moto, tanyoe maté, taeu gob di moto, bro. Até masalah. Até mak meutuwah ubé nyoe, tapi lam até nyan dum pulat. Lam até nyan na iduek iri, dengki, hasad, sombong, terus dan sebagainya. Geuyue mak meutuah. Meunyoe teupeudi taseumayang, dipeugah lam kitab fiqah, meunyoe seumayang Maghrib ka lhèe rakaat, nyan barô teupeudi rakaat keudua, phon reubah, habéh umu. Allah han geutanyong, pakon han jeuet saboh rakaat nyan. Tapi meutuléh lam kitab, teupeudi tanyoe maté, pukon umu 60 thôn, pukon 70 thôn, pukon 40 thôn. Nyan meunyoe teumaté, mantong na peunyakét até, geutanyong lé Allah bak geutanyoe. Pakon nyan han jeuet? Cukôp bèk ka lôn bri umu, pakon nyan han jeuet? Pakon nyan han puléh? Maka peunyakét até nyan adalah peunyakét paleng bahaya. Neupeugah lé Allah, ubena amal ibadat akan dipajoh lé peunyakét até. Laksana kayèe thu dipajoh lé apui, krap krip, krap krip thu. Nyang keujeuet mak meutuah, nyan peunyakét paleng bahaya. Soe tugaih nyan teungku? Tugaih lakoe. Meunyoe mampu lakoe hana sanggob, hana mampu peunoh peurumoh, droe mak meutuah wajéb beudôh jak beuet. Tugaih dua, keudua keu lakoe mak meutuah, óh lheueh bri peundidikan. Keudua tugaih lakoe bri pakaian. Keulhèe bri rumoh, keupeuet bri makanan. Nyan tugaih lakoe. Ureueng inong göt geupeugah lam kitab beuna tujoh boh sifeuet. Teutuléh mak meutuah. Nyan bak pulpen. Nyan lam tah nyan buka cit. Ni. Kulit reduek-reduek. Ni keunoe mak meutuah. Ureueng inong göt beuna tujoh boh. Peurtama, kheun Rasulullah geutanyong lé Ummu Salamah, "Ya Rasulullah, aji neupeugah siat bak kamoe, toh ureueng inong nyang göt?" Neuseuôt lé Nabi, "Peurtama, ureueng inong nyang tem peudong seumbahyang limong boh watèe." Na neupeugah Rasulullah sunat tahajud, sunat duha. Gohlom, Rasulullah neupeugah nyang wajéb, nyang wajéb-wajéb. Keudua, ureueng inong göt geupeugah Rasulullah, "Wa shamat syahraha," nyang tem puasa watèe trok buleuen Ramadhan. Rasulullah hana neupeugah puasa Rajab, puasa fulan, puasa buleuen. Rasulullah neupeugah nyang wajéb-wajéb. Nyang keulhèe ureueng inong göt, "Wa hafizat farjaha," nyang jaga keumaluan. Nyang keupeuet, "Wa ata'at zaujaha," seumatéh keupada lakoe. Aji miulang peuet boh nyan nak ingat. Phôn ureueng inong nyang göt soe mak? Nyang seumbahyang, nyang keudua soe? Puasa, keulhèe jakeuet. Keupeuet haji. Keulhèe jaga keumaluan, keupeuet soe? "Wa ata'at zaujaha," seumatéh keupada lakoe. Sehingga neupeugah lam kitab mak meutuah, meunyoe lakoe neuéh lam peuleubu neuhôi droe, nyan cukôp gleh bak inong. Geuhôi lakoe, "Oh, teuma aneuk miet keuneuk tajak ilèe." Idroe meukeue teumadi neubaca Quran. Baca Quran, Yasin neubaca. Neuseuôt bak lakoe, "Bang, leupah siat jeuet. Teungoh lôn baca Yasin, dua boh ginting." Nyan meunyoe teupeudi lakoe neuteungeut bak geupreh-preh geuhôi droe. Nyan droe mak meutuah, geulaknat lé Allah ngon malaikat sampoe trok suboh. Pakon teungku? Wajéb jak keu bri. Nyan Quran neubaca. Ulôn watèe geuhôi lakoe droe lagèe ngon TikTok. Ulôn lagèe ngon Facebook. Malah teuma neucok watèe geuhôi lakoe hana jikheun. Bang, bèk ilèe neupreh at angoh eungkôt. Ulôn kompor-kompor jak keu bri. Takot geukheun lakoe bah angoh eungkôt nyan, jak bèk angoh eungkôt nyoe kheun. Wajéb teungku jak keu bri. Nyang keujeuet mak di antara peuet boh sifeuet bunoe nyang paleng hak ureueng inong, nyang keuh seumatéh keupada Allah, seumatéh keupada lakoe. Seunyambông nyang keulimong, ureueng inong göt soe? Neupeugah Nabi, watèe taeu seunang até. Dua lakoe geueu peurumoh seunang até, nyan tanda ureueng inong göt. Seunyambông nyang keunam soe ureueng inong göt? Ureueng inong watèe tapeugah seumatéh. Taeu seunang até, tapeugah seumatéh. Nyang keutujôh ureueng inong göt soe? Watèe lakoe hana jaga hareuta. Peue na i rumoh droe mak meutuah, grek, jaga grek. Peue na i rumoh aneuk, jaga aneuk. Nyan meunyoe na tujoh boh bunoe hai mak meutuah, droe ka tamong syeuruga. Singoh laju, hana payah preh hawa laén. Kheun Rasulullah, yue tamong umat lôn nyang inong bunoe nyan, rot lapan boh pintoe, rot pintoe toh nyang mi galak. Nyang keujeuet mi meutuah, Fatimah pernah geuklik bak Rasulullah. Fatimah nyan teupeue aneuk? Teupeue aneuk? Aneuk Rasulullah lakoe geuh soe? Ali lakoe geuh. Watèe neupeugah bak Nabi geuklik, meunoe neupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunyoe na meurumpok ngon Ali Nabi, oh, neutulông peugah siat bak Ali, meunyoe na péng na raseuki, Dimita lagi. Keupeue lami? Geutanyong lé Rasulullah. Ayah, Fatimah jaroe. Watèe geu-eu jaroe lé Fatimah, lé Rasulullah jaroe Fatimah. Ibeudôh bak kumbong-kumbong. Geutanyong lé Nabi bak Fatimah, "Pakon Fatimah, pakon?" Geuseuôt lé Fatimah, "Ayah, inilah terlalu lama aku menggiling gandum. Kadang-kadang lôn ajai kurma lôn peuet keudroe gohlom geuwoe Ali. Kadang-kadang teupeung lôn peuet keudroe gohlom geuwoe Ali. Kadang-kadang gandum lôn giling keudroe gohlom geugiling lé Ali. Meunyoe Rasulullah meurumpok ngon Ali, lôn peugah keu bak lakoe lôn, neumita pembantu sidroe, nak peuibuet lôn, bèk lagèe nyoe lé jaroe lôn." Neuteupeue keu Nabi, "Fatimah, deungoe beugöt, ureueng inong nyang kupeuibuet lakoe cukup raya pahala." Itanyong lé ureueng, bak kitab dah meutuléh, neubuka kitab Uqudul Lujaini, karangan Imam Nawawi Al-Bantani, nyang Jumat nyoe mak meutuwah, kitab nyan laju neubuet sigoe. Hinan meutuléh, neukheun Nabi, "Hai Fatimah, beutateupeue boh nyang ureueng inong. Sidroe ureueng inong meunyoe geurhah bajèe lakoe, nyan watèe geuadèe, nyan geutot malaikat nyang meudoa keu droe mak meutuwah, Allah, ngon sifeuet Rahman Rahim Droeneuh, neupeuampon desya ureueng inong geupang puluh jih." Pakon, peubuet geurhah bajèe lakoe. Meunyoe duek nan teupeu pahala rhah bajèe lakoe mak meutuwah. Pakon cit bunoe beungoh cukup rhah pèk-pèk nyoe. Sidroe ureueng inong geuteupeue keu Rasulullah. Icok aneuk jak seumanoe keu Rasulullah. Nyan pahala phon sèh keu Nabi. Lagèe icok bajèe ureueng tulông 1000 droe. Na raya pahala mak. Neumeuseudekah ekonomi 1000 boh bajèe ureueng tulông. Pane, meusaboh meukarat ka nyoe. Kan hana pai pri nyoe. Nyang meuta tutup kudong lewat lok libong nyoe lok. Nyang keulhèe neupeugah lé Nabi, "Fatimah, deungoe beugöt. Sidroe ureueng inong nyoe deungoe beugöt mah. Icok minyeuk ôh, geupi bak ulèe lakoe. Deungoe beugöt. Nyoe deungoe nyoe geupi laju." Bukan kan sing deh, Don. Pat lé upi? Ah, lah ni. Nyan tiga upi ulèe lakoe ngon minyeuk ôh geupeugah Nabi lam kitab Uqudul Lujaini, hanteuk pahala lagèe tiga umrah. Na raya pahala. Na ureueng inong tanyong bak lôn bak buet-buet Teungku. Nyoe jadi pertanyaan satu Teungku. Bukan pertanyaan ibu, masalah jih Teungku. Kon lakoe lôn hana ôh bu. Lôn peugah bak nyan, ulèe nyan, ulèe, bak ulèe botak nyan upi ju. Saban cit pahala jih. Nyang hana pahala, hana ulèe, hana satu setengah. Sidroe ureueng inong neunikah-nikah mantong. Geucok gunténg koh ukèe kheun Fatimah bak Rasulullah. Geukoh ukèe peurumoh. Lôn Fatimah, cukup sering Bunda Aisyah meumotong buku-buku. Nyan soe nyang koh ukèe lakoe, nyan duroh desya 1000 boh. Geuangkat deurajat 1000 boh. Na raya pahala meutuah. Nyan barô takoh u. Barô takoh taku. Sidroe ureueng inong lam geupeugah nyan, nyang cok péng lakoe nyoe nyang sering. Nyoe deungoe beugöt. Mungken na tuyul lam kawan nyoe. Sidroe ureueng inong nyang cok péng lakoe, hana lakèe idin. Lam kitab nyan meutuléh, hanteuk desya. Lagèe 7000 droe desya tadi. Na raya desya. Meunyoe bak droe mak beujujur, meunyoe sulet bitak datu. Datang cok péng lakoe. Alhamdulillah, phon tuah. Meunyoe teukeudi iman seumeurah di dua. Pah sikat pun meuteumpat teh. Ditulak jaroe dalam kurang dari nyan oh 15.000. Dicok Tuhan. Nyang keunyan paduri ibu. Ada nama cok hana lakèe idin, nyan definisi jiwa. Barô jitacok péng lakoe, nyan barô jicok. Meunyoe lakoe teukri. Deungoe beugöt kadang lakoe na bayar teukri. Meunyoe neupeugah pah mulai, na kita iya neupeugah. Sidroe ureueng inong nyan hindon. Jak tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn nyang desya." Kheun Nabi, "Hindon kan?" Turi lôn, di bahan turi. Ilôn lakoe, lakoe lôn nyang desya. Desya Abu Sufyan, kan? Nyoe, "Ah, Nabi, lakoe lôn le péng, lakoe lôn kaya. Tapi geujok beulanja keu lôn pih, tapi hawa pajoh lôn. Beutôi meunyoe hawa keu kopi, geubri beulanja lé keu ribèe." Beutôi. Geutanyong lé Hindon, "Dum na jilôn cok nak sép péng?" Geutanyong Nabi, "Cok ubé han sép." Maksud magun mak barô paih eungkôt keunong kuah keunong gulèe, barô paih 300.000 maksud. Geujok lakoe 20, lakoe neugri, nyan jeuet cok 10. Padub cok? lagèe nyan, Mak Ketua. Neupeugah, maka neupeugah lam kitab that-that nyan. Sehingga sampoe trok neupeugah lam kitab mi meutuah. Na peuet droe ureueng paleng meunyoe peulah lam donya nyoe. Padub droe ureueng paleng meunyoe peulah, Mak Ketua? Peuet droe. Nyan cukôp that-that meunyoe lam udép donya nyoe cukôp peulah. Meurumpok meunan. Meunyoe kitab-kitab, soe ureueng nyan? Peugah lam kitab na sayeuep lipat nyan. Kheun Hatim Al-A'sam. Sidroe ureueng paleng teulah singoh nyang phon neupeugah lé Hatim, ureueng kaya. Pajan teulah mak ureueng kaya? Watèe gasien. Nyan watèe kaya han tem infak, han tem wakaf, han tem seudeukah, malah sombong, kikir, bakhil. Nyan watèe gasien barô ureueng mantong. Geuduek sidroe gurèe mata pakon ingat nyoe kaya beureukat hana dermawan. Nyang keujeuet tanyoe mak meutuah nyang ka geubri hareuta bèk na kikir, bèk na bakhil, bèk na pelit, beudermawan. Kadang mak meutuah na aneuk mulông nyoe geulumpang sulu nyoe, na aneuk miet tanyoe iwoe bak peuet, ka glah lhèe peuet, ka ék glah peuet, hana ngon droe kitab. Idon kaya nyoe, hôi, keunoe neuk kaya. Ai, nyoe kadang beurokon nyang piah bak ulèe keulaga. Nyoe gampông ka Jumat, peue wék gampông pakat, peue hana lé rencana bu. Itu pun jadi. Ayah, ilôn yah lôn gasien, adék lôn ramé. Nyoe ka hana lôn peuet ilèe, lak peuteungoh padé nyang na, lak peuteungoh bleuet. Enteuk meunyoe na péng barô lôn peucukup, lôn bloe kitab barô lôn gisa. Meunyoe droe kaya, geupang sulu nyoe. Cok peuet Honda bak buka. Cok kitab peuet jilid peunoh tanyoe meunan kitab. Cok I'anatut Talibin, lôn wakaf keu jih. Sira neukheun, nyoe lôn wakaf keu gata. Singoh meunyoe hana péng, kawoe ka seutôt lôn, bacut-bacut lôn bantu, mi meutuah. Singoh meunyoe aneuk miet peunoh nyang neujok kitab wakaf bunoe. Malém, jeuet keu gurèe, na murit, itôh i'rab u luwa dalam, ituri toh jar meujurôh mudah mudah ilée, itôh na aneuk atah maktub, ituri mantong-mantong, jeuet keu nanggroe. Nyan watèe droe maté teungoh lam uruek, geupeutôp teuk pahala meunari. Leupie lam uruek, lagèe keunong jipah angén ngon mafia nyan. Nyan keuh watèe nyan barô teumeung, nyan watèe nyan barô teunyum. Keutika na hareuta, bèk na kikir. Mi meutuah, lôn tanyong bak droeneuh, watèe lheueh ureueng maté, adak kaya that-that. Peue na geuba sajan? Na geuba Honda-Honda barô sajan nyoe? Na geuba moto-moto barô sajan? Aneuk, nyan lheueh ibu nyang seuet bajèe dah teumirah nyan. Ya, nyang layang pun kuping nyan. Nyoe geusok gleueng leubeh raya, cincin leubeh bosoh. Katanya bak droe mak meutuah, meunyoe maté, lakoe droe keupai laén Tuhan. Ilamé bak droe. Ah, kubah laju. Nyan singoh neusuk hidup neujak di ureueng. Lihat kubloe, neukheun teuk masjid nyoe dalam leuh granit, ayu. Neukheun nyan, padub sigoe pasang nyoe. Lhèe reutôh, oh, lhèe dua kilah dua meter. Neukheun dayah teuh nyoe pasang lahan, padub simeter, sireutôh, nyoe pat lheueh 5 meter, dua kilah bak teungku untuk bloe. Nyan watèe éh singoh mak keunan. Lam donya nyoe hana sapeue teungku. Mandum tinggai teungku, neukheun tanyoe nyang kaya-kaya, hareuta tan tabah. Watèe maté teungku sapeue tan tapuwoe, neukheun teungku tanyoe lagak that-that. Peurumoh cukôp tari, phon maté tanyoe icok di linto laén. Itamong linto barô lam rumoh tanyoe. Jareueng that teungku ureueng watèe maté lakoe, trok linto barô, jak cok peurumoh teungku keubah laén. Jareueng. Lam rumoh tanyoe peugöt itamong jih. Ya, rumoh nyan ka jeuet keu rumoh jih. Malam bantai, bantai tanyoe éh jameun teungku phon nyan. Nyang ka rhot i babah, jak rhot i babah jih. Ija limbot, kana ija limbot, ka limbot dua watèe ujeuen, jak limbot jih. Ukeue pakai até. Na tualet ngon lhôh-lhôh wajah, jak lhôh jumoh jih. Na glah ngon jép-jép jih, glah tanyoe jép jih. Bu piréng ngon piréng ramah-ramah tanyoe ramah jih. Na ciri teungku, jak ka kutu-kutu tanyoe. Ciri adat jih. Kan kene dong. Nyan ciri nyan kutu jih, kutu bak mata nyan teulah, kutu oh. Nyan peurumoh nyan gop. Bak kutu gop. Ada dong, nyan meuin. Nyan, nyan gop. Pulang maté tanyoe ipai ngon gop. Adik bibit gop. Nyan keujeuet mak meutuah, meunan tinggai maté lakoe. Ada nyang tinggai teungku lam donya nyoe. Maka al-fikru qabla ribahan, an-nadamu ba'da khusran. Pikir dulu pendapatan. Sesal kemudian sungguh engkau tiada berguna. Yang kedua adalah anak muda. Cukup pilih anak muda lagèe-lagèe droe. Ada duduk muda ni, ada ini malam ni. Ya, saya ni. Ya. Menyokong dah presiden, sudah ada dah. Duduk muda. Maka peugah lam kitab Awamil, lam kitab Awamil dah sabut. Bak nyoe keudua. Imam tuléh, "Wan nau' tsani hurufun tansibul isma wa tarfa'ul khabara, sittatu ahrufin, inna, anna, anna, lakinna, laita, la'alla." Dah selesai berapa khabar? Bak laita dua contoh, laita syababa ya'udu yauman. Mudah-mudahan muda itu kembali suatu saat nanti. Kita ada muda tu. Nah, tu. Nyan faedah tamanni, mustahil terwujud. Maka na ureueng tuha watèe lôn peugah lagèe nyoe nyang meutuah lôn, beutôi teungku lagèe gata peugah. Meunyoe jeuet lôn apèk lam watèe teungku lôn mita lom, nak muda lagi. Lôn tanyong bak ayah nyoe, "Ayah, meunyoe Allah geupeumuda lom droe bukan lagèe nyoe, geusah bak lôn, ulôn tamah peurumoh saboh teuk." Maka lam buku Profesor Doktor Aib Abdullah Al-Karni, buku jih judulnya Kunci-Kunci Sukses. Nyang bak halaman 15 meutuléh, "Iyub, jika engkau melihat hari ini," kheun Aib Abdullah Al-Karni, "orang tua hari ini gagal, ketahuilah itu bukti dan tanda ketika dia dulu pemuda adalah pemuda gagal." Rupanya cara sukses watèe tuha, ujeuen watèe muda. Cara sukses watèe tuha, beusukses watèe muda. Jika kita keras pada dunia ketika muda, maka dunia akan menjadi lunak ketika kita tua. Watèe tuha nikmati hati. Nyoe mantong muda lalai, mantong beliau bro. Bapak na ubalai dah hidup tengok. Takon kan Pak Keuchik ni. Pak Keuchik wajar jak rakyat tu. Kadang na data hai kamu dong. Nyai tanyoe pun kamu muda. Nyang keujeuet teungoh muda bèk bah umu teungku. Bèk bah watèe, ilôn sendiri pernah gagal tu. Namun lôn seutôt gurèe lam bunoe. Lôn buet-buet sampoe uroe nyoe mampu, poh 7 beungoh lôn buet. Meuseu lôn pidato jumpa lôn. Adak poh 5.50 trok rumoh, poh 7 beungoh lôn keunan tuboh-tuboh. Lôn ék poh 7 beungoh, buet ngon gurèe sampai bunoe. Kalah nah apa beutôi lah. Artinya, lôn pernah lôn baca kitab lagèe Abu Kisai nyan, lôn pernah lôn baca lagèe Ahmad Gulzar nyan, pernah lôn baca lagèe beberapa ulama nyang watèe tuha teukeujot jak meurunoe. Lagèe Imam Kisai nyan, beutôi-beutôi watèe meurunoe. Tapi bukan main meurunoe beutôi-beutôi. Na aneuk miet geuba lé mak, lé yah jak jeuet. Hai jak meurunoe. Geupeuyah geupeugah meurunoe. Nyan ikah meunyoe hana kaya pun, watèe tuha lagèe apa jih. Nyoe awaknyan teukeujot tu. Geupeugah, geupeugah kamé-kamé nyan tu. Nyoe teuh, tajak kamé, tajak ureueng kamé nyan. Nyan hinan meureumpok hidayah. Hidayah nyan meuhai mandua. Maka neupeugah lam kitab tanda-tanda hidayah nyoe. Peurtama, tanyoe galak bak buet göt. Malam nyoe, nyoe buet göt bukon na. Na galak nyoe. Nyan tanda hidayah. Nyang keudua, beudah bak buet göt. Na beudah buet nyan. Nyan tadi keuneuk bungkôh. Oh, gatai. Kepu ilong. Nyan tanda meureumpok hidayah. Na limong boh tanda-tanda meureumpok hidayah. Dum noe lé duek leumpang bulu geupiléh lé Allah. Lorong jih dua droe. Lorong dah jih peuet droe. Lorong dah jih limong droe. Meutumpok di nyoe nyang 70 droe. Oh, nyang ka geupiléh. Maka tanyoe-tanyoe untuk nurun geupiléh. Ilong meutuah keu geupiléh lé Allah. Inoe kon dulu droe-droe wajah ureueng inong. Nyang dari ka nyang mak droe wan nyang guru. Nah, lé inoe dulu ku sampai trok keudeh tu balai abang lé. Jeuet laju wajah-wajah ureueng inong atau lupa. Kalian kami lebih lupa. Dulu dah aku bilang tu. Jeuet laju wajah-wajah ahli syurga meutuah. Pakon meutuah? Karena tanyoe galak bak ureueng inong. Meunyoe galak ureueng cukup ramé-ramé. Ureueng tudu ureueng rot nyang kon buet pasti jak cok PMBLT. Lanjut tu. Meunyoe bak buet cit meunan, watèe geuumum na sibok, na pulan, na udép. Padahai geutanyoe keuseumpatan geubri lé Allah. Cit lam udép nyoe sigoe, hana dua, hana dua. Teulah aneuk muda, pajan mak teulah? Watèe tuha. Teulah, teulah lam donya nyoe keu Hatib Al-A'sam, ureueng seuhat. Pajan teulah ureueng seuhat mak tuha? Watèe sakét. Nyang trok-trok keunoe kon lé sakét, Pak. Beri nyang keunong diabetes, Pak. Eh, ikut dia kena taurat ni. Aku piu piaki bah. Tiga-tiga sapoe nyang masa sakét sunnatullah ni. Namun nyang peugah lôn peulah watèe sehat, watèe sakét. Soe nyan? Ureueng sehat. Ulang tayue-tayue nyang na agam nyoe. Nyang tuha-tuha muda ka jeuet dah. Nyang tuha-tuha nyoe keuntong si kaméng, keuntong si iték. Kong keubi seutôt di Allah. Babah girot, jaroe gawai. Paléng-paléng pungo. Iblih kursi roda lé pungo, ya deh. Seupôt Yakub. Lôn tanyong bak droe mak dua, maksud teungoh na deh lakoe na deh. Dah deh na deh padé. Nah, itu ujung. Apa tu? Ya, ni padé tu. Nyan tu guna linto di nyoe lagi, kamu serius enggak? Cit anak-anak setia wi nyoe nyoe. Ulang lakoe ka teungoh brat sakét. Lok bak pampers brat tutup lé peurumoh. Tiga-tiga panah lé peurumoh bak lato-lato gitu. Lato-lato pih hana lé fungsi, keuyuan tinggi hana lé yo. Nyan watèe nyan mak meutuah barô rot ie mata. Abah teukai rot jaroe kawan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadeungoe azan, rot ie mata. Itanyong lé peurumoh pakon teuklik. Puah! Lé peurumoh putar, puah! Lagi bang peugah. Lé peurumoh itanyong putar aja. Oh, puah! Peurumoh pi udah-udah. Lé peurumoh, mata sakét ke bang. Pakon hai buka peurumoh hana pernah trok. Malam Jumat hana pernah ikut nyang na teupeu pipèk koyok bak jaroe. Alasan sakét, tanyoe mak meutuah meunyoe hana buet, cukup rasa buet tu. Tapi meunyoe na buet, adak trok-trok akai haloh ni. Ya. Meunyoe na buet, adak trok-trok akai haloh ni. Meunyoe ureueng hana buet, rasa. Cukup panyang sikula. Meunyoe hana buet, hana ada. Meunyoe hana buet, hana ada. Takue titel, nyoe titel. Meutuléh nyoe profesor, doktor, Pulan bin Pulen, S.Pd., M.Pd., BLT, PKH. Akai kok bro. Peugah haba hana sopan, ngon tuha lawan, ngon aneuk miet lawan. Akhlak hana. Pakon? Ban hana buet. Ban hana buet lé. Ban meurumpok gurèe, wah jaroe. Ban meurumpok ureueng tuha, kui bak jak. Ban meurumpok ureueng pulan, ureueng pulen. Na ada. Nyan ureueng nyan na buet. Maka mak meutuah neukheun lé Nabi, "Ni'matani maghbunun fihima katsirah." Na dua boh nikmat nyang sering dilapalkan oleh umat-umat lôn. Toh nikmat nyan nyang jipeulalai, jipeulalai. Pertama, nikmat sehat. Kedua, nikmat na watèe. Watèe na watèe, han sempat buet, han sempat ibadat, han sempat pulan, han sempat pulen. Watèe ka sempit baru peugah han sempat di. Meunan cit watèe sehat, han tapeunah bak buet, han tapeunah ék nyoe, han tapeunah peubuet jih. Watèe ka sakét baru teulah, baru rot ie mata. Amun apalah daya, nasi telah menjadi bubur. Nyang keupeuet terakhir teulah ureueng mak meutuah. Soe ureueng teulah? Ureueng udép. Pajan teulah ureueng udép mak meutuah? Watèe maté. Nyang watèe ka trok lam uruek ka teulah. Nyang keujeuet lam Quran neupakai kalimat, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, neupeutanggoh maté keu lôn siat mantong Tuhan, oh. Bèk ilèe neupeumaté lôn siat mantong. Mantong ya Allah. Ai, meunyoe kupeudép kupeugöt, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Akan neukalon ya Allah lôn meunyoe neubi udép lagi, hana maté ilèe, akan jeuet ureueng-ureueng nyang rajin beusadakah, wa akun minas salihin, dan Allah akan neukalon lôn jeuet ureueng-ureueng saleh, berakhlak, peugah haba sopan santun, bermoral, jimat ngon tetangga, hana karu, hana dengki, hana hasad. Namun, ureueng nyang ka maté hana pernah Allah neupeudép keulayi. Malah lam ayat laén, ureueng-ureueng nyang ka maté geukheun bak Tuhan, "Irji'na, irji'na, neupeugisa lom lôn, ya Allah, lam bumoe, neupuwoe lôn, ya Allah, siat mantong." Hana neulakèe siuroe, hana neulakèe sibeudôh, hana neulakèe sithon, siat. Wa absarna, ka lôn kalon, ya Allah, kiban azeub kubu. Wa sami'na, ka lôn deungoe, ya Allah, kiban ureueng kritik lam kubu, ya Allah. Irji'na, irji'na, neupuwoe lôn, ya Allah, siat. Nyan, seumaken le harta lam donya, seumaken trép geupeuriksa. Malah na riwayat lôn baca lam kitab, ya Abdurrahman bin Auf alaihi salam. Nyan kon sahabat Nabi paleng kaya, ya. Tapi cukup juga geupeuriksa. Tapi lam riwayat gobnyan pernah geumeurumpok droe keudroe, geutamong syeuruga geuh. Watèe jaga geuklik, geurôi mata. Nyan nyang harta geuhaleue, harta geupeugah cukôp jai, tapi pernah geulumpoe saboh riwayat, geumeu tamong syeuruga. Peureuté lagèe ureueng tamong bak Indomaret. Ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, itanyoe tatamong siat ka teubiet, lima wajéb ka hana teubiet." Geupeugah lé mak, "Ai nyak meutuah, itanyoe tameubloe pampers ngon aqua sagai. Pampers 15 ribèe, aqua 3 ribèe, watèe tiga botoh, dua ploh, langsung teubiet." Di tameubloe. Nyan, nyan, nyan cukup lôn meubloe kan. Nyan di Moli geubloe, pampers geubloe, aqua geubloe, nyan keju geubloe, pulang kulét, kulét pulang, nyan keuh deungon hitong. Seumaken le geubloe, seumaken trép hitong, seumaken trép geubloe. Meunan jih lôn, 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 lôn. Jadi, bukét iman di dalam. Keuchik nyan pih geutanyong teuma lé Allah. Ban saboh mandum macam kampung-kampung. Nyoe geutanyong mandum kampung. Pak keuchik, kiban ureueng inong malèe tadi. Na jeuet, eh? Ada yatim tadi. Geutanyong, dong dua pemuda, aneuk muda tadi. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Setiap kamu pemimpin. Dan setiap pemimpin akan ditanyai apa yang dipimpinnya. Anggota dewan, lhèe boh DPD. Meunyoe inong sawa, Aceh Utara, berapa tu? Muara Batu, nyan mandum tanyong deungon lé Allah. Geupeugah, nyan watèe nyan tadi. Udah bohong. Nyan tanyong mak tahu, seluruh agam mantong buka dalam kitab. Nyang na dua boh rumoh mantong tengok. Nyang hana ada, juga ada di meja. Nyan nyang dua boh peurumoh. Nyang hana adé. Hana adé. Nyan geujak keu dalam hadis Imam Tirmizi, lagèe tibeng jak, lagèe bu jak, kan? Manggong-anggong, tukuk-tukuk, manggong-anggong, tukuk-tukuk. Nyan nyang dua boh peurumoh, nyang hana adé. Nyang keujeuet kon geutam dua boh peurumoh, lhèe peuet geubi. Saboh peurumoh meunyoe duek-duek lom, nyan geubiôh. Saboh peurumoh duek-duek lom, teuma saboh tu duek habéh. Nyan geubiôh. Maka di dalam agama ka gadoh, ka hanjeuet jeuet. Nah, dua, dua. Nah, tinggai ni, Bapak Iwandi nyang meuperiksa di Banten tadi, ka periksa ka lapor di jeuet ni. Nyan Bapak Iwandi di ujong ni, wajar apa jeuet nak? Ulôn peugah nama meunan di dunia ni cukup, memang ribot that ni. Maka pada duduk dan pikir-pikir, kalau duduk na ka, duduk na ka. Maka ureueng paling seunang singoh uroe nyoe sama ureueng paling yakin. Watèe trok singoh uroe nyoe, krueng tamong. Gobnyan ka lheueh grok-grok dalam syeuruga, beutôi-beutôi, baru tamong raya nyan. Ureueng gasien ka han grok-grok lé. Ka han grok-grok, beutôi-beutôi nyan, baru tamong raya. Nyang kaya bunoe kaya beutôi. Namun pakon trép, bak geupeuksa bunoe cukup le badan dan tangan. Maka jeuet kadang-kadang mak meutuwah le that tanggung jaweueb lam dunia nyoe. Udép nyoe tidak luput daripada masalah. Tetap na masalah. Jadi kadang ureueng nyang keureuja u Senin, asai ka trok rumoh Senin ka susah. Malam Senin ka tinggai-tinggai, beutôi-beutôi lom, tidak puas hati lom. Ureueng nyang hana keureuja u Senin susah tu. Awak kujak deungon bunoe hingke. Nyang na keureuja susah, nyang hana keureuja pih susah. Ureueng nyang na aneuk miet di teupeu rumoh, cukup beutôi rumoh. Dak ada rumoh lagèe dua rumoh. Le aneuk pih susah, nyang hana aneuk cukup ada kau lagèe kuburan rumoh tanyoe bang. Nyang beutôi toh. Ureueng nyang na lakoe hana tari, Gusti, malam ya Allah, pakon meunan lakoe lôn bacut hana tari. Tajak bak kawé tuwoe takuwoe. Ureueng nyang hana lakoe pih malam meudoa bak Allah, Nabi Allah beuna lakoe, lakoe kah nyan tujuh nyoe. Tengok na dong udép. Putih lagèe ureueng nyang geujak ngon peurumoh tu. Dan ureueng seupôt-seupôt ka kuwe-kuwe nyan. Idan itu patah rumoh tu cukai lakoe bah. Nyuruh peurumoh bak weh. Kemudian dia pakon. Ijih sabe-sabe nyang meu'en di rumoh sabe paling meu'en. Ilong sabe-sabe di rumoh udah-udah ka bepung nyoe. Padahai toh hana teupeu. Ureueng agam jih teungoh peudeh peurumoh, peugah peurumoh, "Hai, kau peurumoh gob, bak rumoh hidup pada gata, buta lagi." Inan pih nyoe peugah jih, peugah jih teungoh jamah ya tau. Nyang beutôi kiban udép peugah bak adoe, meunan keu udép. Tidak luput daripada masalah. Inilah perjuangan dan perjalanan hidup nyang namun mak meutuwah maté nyoe pasti. Akan Allah geutanyong bak geutanyoe kiban-kiban nyang ka peulaku masa lam donya. Han lheueh. Nyang keujeuet droe mak meutuwah ngon linto, ngon akhlak, ngon aneuk, ngon jiran tetangga, beusopan santun. Han lheueh. Mak meutuwah ayah nyang bahagia. Ureueng-ureueng nyang ka maté neupeugah lam kitab, nyan neucok roh, neupeuék, neupeurumpok ngon Allah. Watèe roh bunoe meurumpok ngon Allah, meunyoe gobnyan hamba-hamba nyang saleh, ureueng-ureueng nyang taat ibadat, Makhluk droe, masalah donya cukup jumot ibadat. Masalah donya cukup jumot seumayang. Masalah donya cukup sopan, cukup santun, teuga ngon meusyeuka, gét-gét ngon jiran teutangga, hana karu-karu, hana paké-paké. Neukheun lé Allah jroh that sagoe, nyoe ureueng saleh Allah. Neuteupeue keu Allah, hai malaikat, kulét siat nan jih bak buku daftar tamu masuk syurga. Oh, nyoe geutuléh nan droe tamong syurga ureueng saleh. Geubeutôi keu dia huyu. Geupasoe keu bak tuboh. Nyan barô trok Mungkar wa Nakir geutanyoe, "Ma rabbuka, wa ma imamuka," dan bacut dan sebagainya. Bantu-bantu pertanyaan malaikat jeuet seuôt. Bantu-bantu pertanyaan malaikat mandum jeuet teujaweueb. Malaikat pun neukheun, "Ai, gata ureueng saleh. Duek éh nyoe laju boh, lagèe éh peungantin pria, lagèe éh linto barô, meunurot." Rupanya hai mak meutuwah, watèe ka éh nyan geuyah keu kubu sigoe lagak, nyoe lagèe nyoe mantong ka sép lagak. Geuyah sigoe kali. Neupeugah lam riwayat, bak teungoh kubu, neubuka pintoe. Deungoe lé ureueng lam kubu nikmat-nikmat syurga, ka keulalèe nikmat nyan. Nyang keu nyan doa teungku. Nyang neukheun lé Nabi hadis dan doa geubaca lé teungku ibu bunoe bak Samadiyah, bak rumoh teungku Khauri bunoe. "Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan," kheun Nabi. Neukheun lé teungku ibu lam Samadiyah, "Ya Allah, neupeugah kubu manyét nyan sibagoe taman daripada taman-taman syurga." Namun sebaliknya, meunyoe ureueng masalah donya brôk akhlak, ibadat hana, ngon jiran teutangga sabe karu, sabe mupake, nyan geucok geupeuék wajah cukôp brôk hi keu Tuhan. Allah geutanyong bak malaikat, "Nyan soe malaikat?" "Nyoe makhluk Droe Allah. Masa lam donya cukôp brôk ibadat, brôk akhlak, hana seumbahyang, hana jak buet, akai hana sopan, hana santun, ureueng lingka sabe-sabe meudeuki-deuki." Neukheun lé Allah, "Hai malaikat, bèk peutrang ilèe, pasoe nan jih lam buku daftar asoe nuraka." Oh, lheueh geupasoe nyan mandum mak meutuwah, barô neupeutrok. Watèe trok nyan keuh geutanyong lé Mungkar wa Nakir, watèe tanyong ma rabbuka dan sebagainya, hana neuseuôt, neuateueh silih beuganti kum bak kum. Oh, lheueh nyan mak meutuwah, neupeugah lam kitab, neupeugah di pintoe bak teungoh kubu, deungoe abu nuraka, nyan keuh azeub kubu. Nyan keuh nyang sinambong doa, "Wala taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran." Bèk neupeugah kubu manyét nyan Allah sibagoe lubang daripada lubang api nuraka. Lam kitab tafsir Sawi neupeugah, ureueng uroe dudoe teungoh bak padang mahsyar. Nyan bak padang mahsyar, bak ija mantong ka 150 ribèe thôn. Hana bak kayèe musibah, hana duek dudoe. Mata uroe cukôp toe. Neupeugah lam kitab tafsir Sawi, nyan gaki tanyoe meugila ateueh gaki gob. Ateueh gaki gob, meutideh-tideh gaki gob. Nyan dum lé ureueng bak padang mahsyar. Meutideh-tideh, meutideh-tideh. Sehingga neupeugah lam riwayat, iteubiet tuboh ureueng bak padang mahsyar, satu ngon bahu, satu ngon bahu. Watèe geupandang lé ureueng, lé malaikat geukalon, peunoh padang mahsyar geuroh. Sehingga neupeugah lam kitab tafsir nyan, seandainya na jalôi, na peurahô, na bot, meunyoe tapeuleueh bak padang mahsyar, jipeubloe, nyan dum le iruoh ureueng bak padang mahsyar. Namun akan takalon ureueng-ureueng nyang gèt-gèt geupeusöt pakaian lagak-lagak lé Tuhan. Akan takalon ureueng-ureueng nyang tari geupeupayoe meunurot amal-amal saleh mereka. Akan takalon ureueng-ureueng geuék keundaraan meunurot amal-amal masa lam donya. Kita tinggal memilih yang mana. Peue tapiléh nyang brôk lé geutanyoe? Apa tapiléh nyang gèt-gèt? Meunyoe nyang gèt-gèt, keuseumpatan piléh nyang keudua nyoe mak meutuwah. Meunyoe peureulèe hawa siksa Tuhan, keuseumpatan piléh dua nyoe. Namun siksa Allah leubeh rayeuk. Nyang keujeuet mi Nabi sabe-sabe bak Aisyah. Aisyah, i gata meunyoe taduek-duek ngon ureueng-ureueng, tameuteutangga-tangga ngon ureueng, beujôh-jôh akhlak, bèk gibah-gibah Aisyah. Gèt Rasulullah. Aisyah, i gata meunyoe tamakheun Aisyah, oh, tapeuleueh kuah. Geuseuôt lé Aisyah watèe nyan, Rasulullah, keupeue lheueh kuah, i tanyoe i rumoh cit tok dua teusagai. Geuseuôt lé Nabi, ai, ka lheueh peugah dua, kuah nyang tapeuleueh, tapasoe lam cupé, taintat u rumoh blah deh. Geuyue maksud lé. Maksud lôn mak lagèe nyoe. Nyang rumoh blah nyan, takuah peuleueh, nak jôk blah deh. Singoh meunan cit ureueng blah deh, pasoe saboh kuah lam cupé, jak jôk blah nyan. Idon mak meutuwah, nyang ureueng geujôk cupé, cupé gob geupulang. Adoh ka peunoh rak-rak droe nyan cupé gob. Nyan di Nabi meulolong teuka, meulolong jôk-jôk. Maka lam kitab Tafsir Akhlak, sampoe neupeugah, meuseu teutangga ijôk hadiah keu geutanyoe. Geutanyoe beuna reuncana lam até, raseuki, geuék lôn balah lôn bri hadiah keu jih. Saboh teuk lôn peugah bak jiran, meunyoe taeu tetangga seunang, geutanyoe sunat tajak jak mak jaroe, takheun bak gobnyan seulamat kak, ka lewat P3K. Meunyoe lewat P3K. Meunyoe gobnyan geubloe honda barô, kajak keuneuk alhamdulillah, ka geubloe honda barô, nyang meunyoe duek-duek trok rukuh, geubri tete lom. Sunat meunan geutanyoe. Geutanyoe kon sakét tanyoe gara-gara taeu nikmat gob. Kon tanyoe sakét teuh. Ladôm meunan malam, meunan ureueng hana deungoe, geuéh keunoe kon, geuéh keudeh kon, keudeh lé rumoh. Hai bang, pakon meunan nyoe kon. Pakon lagoe nyoe bismika Allahumma ahya wa amut. Hana deungoe-deungoe. Barô geubuka rahsia, nyoe peue nyan. Hana kutukon, pane péng di dalam moto. Tanyoe mandua teuh peugawai, kon moto lagèe jih, tanyoe. Jih mandua teuh peugawai, tapi dalam moto, pane péng. Ya, hana deungoe-deungoe, bak pikir pane péng gob. Meunan cit tanyoe kadang-kadang sakét keu nikmat gob. Malah nyan trok kamoe lam rumoh sakét tu. Ureueng sampoe rumoh jiran tetangga mandum ka lheueh jak saweue. Ka lheueh jak teuga sapo. Nyang gohlom jak nyang keu kak sakét nyan. Uroe keunan dipeugah lé dokto, "Ibu, ibu dah sembuh, dah bisa balik." Alhamdulillah. Senang hati rasanya, Bu, ya, ya, Bu. Barô keuneuk gita atau turun nyoe, nyang baru tu. Geupeugah bak aneuk nyang meuakak, "Cukôp teulat lôn trok. Ureueng sampoe rumoh sampoe goe, ka lheueh jak-jak teuga teupon, lôn péng teulat, lôn lakèe meu'ah." Barô luwa Jakarta, lak lôn moto barô. Kurang maté. Pat sakét gobnyan gara-gara kaya dulu. Nyoe kon sering nyoe, haba bak simpul nyoe, sering that. Manok dah deh yak tu, gara-gara manok ka dulu. Kon sering nyoe. Beudôh manok wang udah. Yak tu, bak wani. Na wani nyan. Dak tu. Bang Muda tu. Na Bang Muda. Dak keunoe Bang Muda, ayo dia. Sering that manok Bang Muda yak tu. Nyan gara-gara manok kupat, tu nonton, heboh lendo. Nyan akhlak hana gèt. Padahai sifeuet paleng gèt nyang memberi maaf. Tanyoe watèe taeu gob, makna taeu droe. Nyan. Taeu gob lagèe taeu droe, kiban taeu gob, meunan taeu gob. Nyang bèk tanyoe na reuncana peubuet salah. Manusia salah silap nyan biasa, teumpat tanyoe nyan. Cuma tanyoe teungoh malam nyang taklik-klik lakèe amphon desya bak Allah. Meunyoe uroe nyoe tanyoe buet akhlak ngon peurumoh, tawoe siat ateueh uroe teumike jinoe. Kiban ngon peurumoh. Nabi jikok bak akai ngon peurumoh, lôn pakiban. Mulai singoh tacok peurumoh Ka'bah di bak balèe. Tak bisa saté-saté tu, tanyoe, tak sedang dia peurumoh. Tapeugah bak peurumoh, tapeugah saté, ya, bak keudeh. Óh lheueh nyan leubeh saté, leubeh odong-odong peurumoh nyan. Tapeugah di peurumoh nyan até peurumoh, tapeugah, tatawai. Meunan cit tanyoe raya-raya su meulakon. Mulai ka dibuku, ka dideungoe-deungoe, Aisyah hana meunan Nabi Muhammad. Berarti robah, robah akhlak yang tidak baik. Beusopan santun, beumeuetika, beumeuakhlak, bak tapeugah haba mak meutuwah. Bèk sampoe watèe maté, tanyoe jeuet ureueng teuh. Soe teulah phon bunoe mak sibagoe keusimpulan. Ureueng kaya, pajan teulah ureueng kaya mak meutuwah. Watèe gasien, keudua soe teulah mak meutuwah. Ureueng muda, pajan teulah watèe muda. Watèe tuha, keulhèe soe mak meutuwah. Ureueng seuhat, pajan teulah tu. Watèe sakét, seuneulheueh soe teulah mak meutuwah. Ureueng udép, pajan teulah watèe maté. Bak kata peribahasa, asam kandis, asam geulugur, ketika asam seriang-riang, menangis mayat di pintu kubur, teringat badan tidak sembahyang. Alah hai udép bèk maté dilèe, sibijèh padé gohlom lôn pula. Alah hai tuboh bèk maté dilèe, seumbahyang limong gohlom lôn kada. Takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté suah. Leubeh lom teumakot di dalam uruek, hana soe tulông malaikat siksa. Keumang seulanga duroh bak tangke, keumang padé óh watèe seunja. Udép lam donya bèk meulaloe lé, ingat keu maté geutanyoe rasa. Yoh gèt paksa laboh mukat, tanda kilat eungkôt maté. Yoh gèt teuga tajak hareukat, ka ibadat yoh gohlom maté. Pike jinoe ata keu singoh, bèk sampoe méh moh óh akhé masa. Tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, menyesali buet nyang teulah lalu, titah dan beujanji han meuriwang lé seulama umu. Kheun ngon lidah, até gundah cit kutika, suntok sabe tarôh ie mata. Peuna hak gob jak teuh gata, pulang beusigra, meu'ah teulakée meunyoe han ék taboh hareuga. Paléh raja diboh keurajeuen, paléh ureueng diboh bansa, paléh utôh diboh seunipat, paléh teungku diboh kitab. Adat mukoh rubông, hukôm mukoh purih. Adat jeuet beurangkaho takông, hukôm han beurat ho that geuh. Semoga kiranya umat-umat Muhammad adalah umat-umat yang mencontohi akhlak-akhlaknya Muhammad. Beusopan santun bak meupeugah haba. Watèe tameututoe bèk teupèh até gob, lheueh tawoe tanyoe, lheueh tapeugah haba, lheueh taduek-duek, beuna keusan bak ureueng bahwa geutanyoe adalah makhluk-makhluk manusia-manusia nyang sopan. Sabab mak meutuwah, cukup le ureueng bak geupeugah haba, hana geuthèe-thèe, peureuseh lagèe batèe rhot lam laôt, hana geutu'oh, beuna le bak tamong bak até ureueng. Maka sigohlom tapeuteubiet narit peugah haba geutanyoe, nyan awai kon beutaseumike ilèe mak meutuwah. Lam Quran surat Al-Kahf, ata nyang teudetik bak até mantong singoh Allah geupeuriksa. Ulôn ata nyang ka teucut bak babah, dubna ka sakét até gob, dubna ka takheun keu gob, dubna ka itu keu gob. Nyan mandum-mandum mak introspeksi lah jinoe. Sabab geutanyoe bèk sampoe jeuet ureueng nyang meunyeusal óh lheueh mandum teujadi. Tapi namun seubaliknya, meunyoe masa lam udép le keubaikan, le introspeksi diri, sigoe-goe taloh-loh droe dan tapeurbaiki pat-pat nyang kurang salah awalnya dan akhirnya, ending jih pastilah geutanyoe jeuet keu hamba-hamba Allah nyang Allah rahmati, geusayang geutanyoe, dan geutanyoe akan jeuet sibagoe sabda Nabi, "Kuntum khairan ummati," sibagoe umat nyang keu umat Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana pat laén, ya Allah, kamoe meugathèe. Meunyoe kon bak Droe, ya Allah, kamoe meulakèe. Droe Tuhan kamoe, kamoe langèt nyang hina-hina. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Rahim. Teupeureumpun, ya Allah, desya-desya mak ngon ayah kamoe. Geusayang, ya Allah, mak ngon ayah kamoe, sebagaimana rasa sayang nyang ka lheueh neubri keupada kamoe. Neupeumulia, ya Allah, ureueng syik kamoe, lagèe keumuliaan nyang ka lheueh neujok keupada kamoe. Seukira jih kon nyan ureueng syik kamoe, seucara adat kan mungken kamoe lagèe ureueng nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuampôn, ya Allah, desya-desya mak kamoe. Neupeumeu'ah salah silap ureueng syik kamoe. Bah hina ureueng nyan bak mata donya, tapi bèk hina bak pandangan Droe, Rabbi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim. Neubalah, ya Allah, jasa-jasa mak kamoe bak neukandong kamoe 9 buleuen lamanya. Darah gabah gobnyan sibagoe makanan kamoe. Hantom peureunah lé mak kamoe neubeukeuluh keusah. Ya Allah, ya Rabbi, neubalah jasa-jasa po ma kamoe bak neubri susu keu kamoe seulama 2 thôn. Hantom peureunah lé mak kamoe lakèe upah dan biaya hingga kamoe ka dewasa. Neubalah, ya Allah, jasa-jasa mak kamoe, ya Allah. Bak neuhira kamoe trok bak iék kamoe nyoe. Hantom peureunah lé mak kamoe neubeukeuluh keusah. Ya Allah, Rabbi, neupeuampôn desya-desya mak ngon ayah kamoe. Neupeuluah kubu ureueng nyan, ya Allah. Andai kata mak kamoe, ayah kamoe nyang ka hana lé, nibak malam nyoe teungoh neuazeub, teungoh neusujud, tigôp lé bumoe meusapat teulonsok deungon nyan. Neupeujareueng, ya Allah, di antara keudua lambung mereka. Hana pat laén, ya Allah, lôn meugathèe. Hana pat laén, ya Allah, kamoe meulakèe. Tobat, ya Allah, kamoe langèt nyang hina-hina. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuampôn desya-desya gurèe-gurèe kamoe. Neubri, ya Allah, peuluah kubu gurèe kamoe nyang ka hana lé. Beuseuhat panyang umu keu gurèe kamoe nyang mantong na. Neubri, ya Allah, beurita gurèe kamoe keu kamoe. Hana pat laén, ya Allah, lôn meulakèe meunyoe kon bak Droe, ya Allah, lôn meugathèe. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض. minad danas, wa abdilhum daran khairan min darihim, wa ahlan khairan min ahlihim, wa zaujan khairan min zaujihim, wa qihim fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma ij'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ajirna wa iyyahum minan nar. Allahumma ajirna wa iyyahum min adhabin nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Udah sedekah mak nyang patuh waktu itu. Semoga trok pahala kongsi anak. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, bak Allah lakée phon, bak droe lakée meu'ah, teukeudi na bahasa salah, beh tidon mak ayah bandum. Usikum binafsi bitaqwallah fi sabilil haq, wallahu ma'akum aina ma kuntum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik. Yang mau foto-foto sama Ustaz, segera ke panggung. Nyan, dua lampu nyan, nyan, dua. Lampu nyan, dua. Oke, satu, dua, tiga. Kalian keunoe sigoe mandum. Satu, dua, tiga. Oke, bebas sigoe mandum. Satu, dua, tiga. Oke, ka beres. Cek, cek.